hotline. Pŵer, cywirdeb, cyflymder. Mae'r chwaraewr yma'n gwybod sut i symud. Screwfix Sprint, yn noddi PêL-DROED ar S4C. Ar ddiwedd y tymor daw'r Gemau Ail Gyfle yn uwch gyngred Cymru JD yn goron ar y cyfan. Y cyfle ola i gyrraedd Ewrop. Mae'r Drenewydd yn y rownd derfynol yn barod. Gorymdaeth iddyn nhw yn y gogledd neithwr 4-2 y sgôr terfynol, ac oedd hi'n teimlo'n weddol derfynol ar faes tegid hefyd. Diwedd cyfnod i'r Bala o bosib. Y Drenewydd yn mynd â hi o un pen y cae i'r llall, y goliau'n llifo, a dim loc o gwbl i Loedrian yn y gol i'r Bala. 2 gol i'w rwyd i hun. 2 gol i George Newell yn ceisio llusgo'r Bala nôl mewn iddi. Ond bod tro oedd 'na lygedyn o oleuni. Ond y Drenewydd yn diffodd hynny. Maen nhw'n gallu gadw i Ewrop am y trydydd tymor yn olynol. Maen nhw hefyd yn gallu eistedd yn ôl yn gyfforddus prawn yma a gweld pwy fydd i gwrthwynebu'r nhw. Wythnos nesa, rownd gynderfynol, Gemau Ail Gyfle felly, Met Caerdydd sy'n cwrdd â Hwlffordd. Mae'n fyw fan hyn ar S4C. Prawn da i chi, croeso mawr ato ni. Mael Davies sy'n cadw cwmni ni, croeso ato ni Mael. Diolch yn fawr. Un o ser ifanc y gyngred gyda pen y bont a Cymru ec, a ddim yn gorfod poeni am y Gemau Ail Gyfle Mael. Mae pen y bont di cyrraedd Ewrop yn barod, di gorffen yn drydydd tymor yma. Llongyfarchiadau enfawr yn gyntaf. Diolch yn fawr. Sut teimlad oedd yna cyrraedd Ewrop felly? Ie, briliant. Wnaethon ni'n galed i'n unen ar y degau yn y tymor, ond mor falch a mor prowd i pob un yn ymwyr ar clwb. Ie, tro cyntaf erioed. Pwy sy'n ymuno gyda chi felly o'r Gemau Ail Gyfle? Drenewydd, maen nhw drwodd yn barod. Sut ti'n gweld hon yn mynd? Met i gorffen yn drydydd, Hwlffordd yn seithfed, a Met felly da'r fantais o chwarae gatre, pedwerydd dylen ni weid. Faint o fantais yw hwnna, bod nhw gatre? Ydy, mae'r dorf yn mynd yn fwy a fwy bob munud mas, felly fi'n credu mae chwarae gytre yn mantais fawr. Mae fe'n acto fel 12th man fel ych chi. Bydd e'n mantais fawr a bydd e'n help fawr i Met Caerdydd. Ie, ti'n iawn am y dorf gyda llaw. Ni'n sylweddoli neithiwr hefyd ar faes tegid. Mae'r drymiau fel sason nhw'n ymddangos ar ddiwedd tymor. Cyffro yn y Gemau Ail Gyfle. Dewch i ni glywed gan y rheolwyr nesaf. Newn ni ddechrau gyda'r gŵr yng ngofal Met Caerdydd, Christian Edwards. Christian, on paper, Cardiff Met will be favourites today. Does that come with extra pressure at all? Of course it does. You look at the way the league pans itself out, and people talk about momentum. I think Hwlffordd would have the momentum with the amount of games they've won in the bottom half. However, we've played at a level, and I think that the level does look after itself. Playing against TNS, against Pen y Bont, Cons Key, Bala, Newtown, week in, week out, is difficult. So I think you've got the blend there and the mixture and the balance. But we will be our favourites, but the game's not played on paper. You mentioned momentum, Hwlffordd unbeaten in their last 7 games. What kind of challenge will they pose to you today? They'll pose a challenge because they're prepared to put the ball on the floor and be brave. When the ball's on the floor and being brave as they are, it's always tough. They've got some really good individual players. I'm a big fan of Ryan Jenkins. I think he's a big, powerful centre-half that always looks at ease on the football pitch. So he'll be a threat to us all game. And they'll have other individuals that will cause us problems as well. But I'd like to think, equally, we have players and individuals that will cause them problems. Met have had European success before, Christian. How much would it mean for you to repeat that? It'd be huge. It's a great adventure. The last time we got there, I think it was our year to definitely get there. We'd battled 3 previous times to that. A bit like Pen y Bont this year, they deserved to get there. It was their year, and hopefully, we can repeat that. It's not going to be easy. People talk about winning. I think winning's a marathon and not a sprint, and that is the essence for me. And we just have to work hard. If we play out our values and our beliefs today, and the way we think football should be played, then I'm sure we'll be victorious. So, looking forward to it. But we have to make sure we take care of Hwlffordd first. Christian Edwards yn barod amdani. Mael, ti di chwarae iddyn nhw, ti di chwarae yn erbyn nhw digon, a chwarae gyda lot o chwaraewyr yng Nghymru hefyd. Pam ti'n paratoi chwarae yn erbyn Met? Be chi'n disgwyl gan Met? Pa fath o dîm yn nhw? Maen nhw'n tîm dda iawn. A mae fe'n dangos yn y gyngor leni, maen nhw wedi gwneud yn dda iawn. Gallu chwarae PêL-DROED dyniadol iawn. A maen nhw'n good boys, maen nhw gyd yn ffrindiau. Maen nhw gyd yn dyn, a mae hwnna'n help fawr am y llwaith. Felly, atgofyn melys iawn o chwarae gyda Met Caerdydd. Bydd hi'n gêm dda iawn heddi.
o ti gyda 4 o nhw, a gyda Cymru Ec yn ddiweddar hefyd. Ni wedi siarad chwarae'n erbyn nhw. So beth yw i chwarae gyda nhw? Pa fath o boys ydyn nhw? Ie, boys real ffein. Fi'n wyn i'n chwarae gyda nhw am blwyddyn, so wyn i'n nabod nhw. Boys real neis. Oddi ar y ca. Emlyn, Kyle McCarthy, Tom Price, Sam Jones, maen nhw'n gystadleuol iawn ar y ca, ond off y ca, maen nhw'n boes ffein iawn. Profiad na fyd, nag os erbyn hyn, sôn am Emlyn, Lewis, Kyle McCarthy, maen nhw grew sydd wedi trwy'r gilydd, rheolwr, maen nhw gyd i bod i Ewrop, yw hwnna'n help? Odi, chymod, maen nhw wedi, a hefyd yn y Gemau Ail Gyfle, maen nhw wedi bod yn 4 Gemau Ail Gyfle, mynd i Ewrop unwaith, a dim ond colli yn y rownd gynderfynol unwaith. Felly bydd e'n help fawr gyda'r profiad a mae cwbl o boes newydd, so bydd y cymysgedd hwnna yn help fawr. Ie, diddorol. Met ar fantes o fod gatre, felly Hwlffordd di gorffen yn 7fed, a maen nhw yn y Gemau Ail Gyfle. Am y tro cyntaf, dewch chi'n glywed gan i rheolwr nhw, Tony Pennock. Tony, Haverfordwest's first ever experience of the playoffs. How are you feeling? How are the team feeling? Yeah, I think they're okay, pretty relaxed to be fair. And we're away from home, Met are the favourites, they're a very good team, they've had an excellent season. So we'll come here, we've got confidence at the minute with the run we've been on, but we know it's going to be a tough test today. Christian Edwards has just said that you guys have got the momentum going into this one. In terms of your preparations, have you changed anything this week? No, nothing at all. We trained 3 times this week, some of the lads, and just trying to do the same things, and that's what's got us to success the last few months. And if it's not broken, don't fix it, and that's the way I look at things. You're on a great run at the moment, but it's fair to say Cardiff Met, they're going to pose a pretty different challenge to what you've been used to lately. Yeah, we lost you in December 2-0, and it was well deserved. Met were much better than us on the night, and we know how tough it's going to be. We beat them at our place. It was a close game that night, but we know Met are a very good side. We don't finish 4th if you're an average team. That we know the test we've got ahead of us today. Tony Pennock yn fanna'n siarad gyda Sioned. Edrych ar dîm Hwlffordd wedyn ni, cryfhau lot haf diwetha. Jordan Davies di cael tymor da. Pa mor bwysig fydd e thnaw yma? Ie, bwysig iawn. Mae wedi sgorio 14 gol yn y gyngrair eleni. Felly fi'n credu gael ar y pêl bydd e'n bwysig iawn. Chwaraewr da iawn gyda Hwlffordd. Felly os maen nhw'n gallu cael Jordan ar y pêl a creu cyfleon, fi'n credu bydd Hwlffordd yn iawn. Yn i holi ti'n gynharach, sut brofiad yw i chwarae'n erbyn Met? Sut brofiad yw i chwarae'n erbyn Hwlffordd? Ddim yn gred, gys ti cerdyn coch da fe tymor yma? Do, ie, nes i'n ngofio am ti hwnna, mae wedi bod yn... Goffes i atgoffa fe, bod wedi cael cerdyn coch yn erbyn Hwlffordd. Ie, tymor hir iawn. Ond yn amlwg ges i cerdyn coch, ond ar ei diwrnod mae Hwlffordd yn gallu meiddi unrhyw un. Maen nhw'n chwarae pêl-droed deniadol iawn. Ie, na fe, ni'n barod amdano, ni'n bendant gêm dda neithiwr gwych y Drenewydd ennill yn y Bala. Pwy fydd yn ennill hon i gyrraedd rownd derfynol y Gemau Ail Gyfle a'r gêm yn denu'r dorf yma i'r stadiwm yn y brifddinas. Braf gweld nhw, y gic cyntaf i ddod pan ewn ni nôl. Wedi'r egwyl. Ti di dod ar bibs? Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C.
Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C. Ni wedi coroni'r pencampwyr yn uwch gyngor Cymru, codi'r cwpanau, drama'r disgyn ar y diwrnod ola. Un peth bach i'w benderfynu felly, pwy fydd yn cyrraedd Ewrop yn y Gemau Ail Gyfle. Dyw'r wobr na ddim yn fach, y Drenewydd yn disgwyl un o'r ddau yma. Yn disgwyl yn y tîmau sylwebu, bottom coch, English language, commentaries available. What a line-up. Mark Jones and Will Evans, Newport County star, former archer with Cardiff Met. Mae fe'n fach bod nôl yma hefyd. Mae rhain yn camu i'r cae ac yn disgwyl amdano ni yn yr uchel fan yn y pwynt sylwebu. Mae Miles Davies di mynd i ymuno gyda Owain Tudur Jones a Mike Davies. Ie, diolch Dylan. Pwy fydd yn ymuno ar Drenewydd yn rownderfynol y Gemau Ail Gyfle? Buddigoliaeth i dîm Chris Hughes o beder i ddwy ar faes tegid nithwr Met Caerdydd. Yw'r ffefrynnau yn gorffen yn bedwerydd, wedi ennill i 2 gêm diwetha. Nhw sy'n gartre wedi ymddangos yn y Gemau Ail Gyfle tair gwaith o'r blaen gan ennill yn 2019. Adar gleision y gorllewin Hwlffordd yn gorffen yn seithfed i safle gorau ers 2009, a dyma fydd ei profiad cyntaf o'r Gemau Ail Gyfle. Nhw sy'n ar momentum ac heb golli yn ei 7 gêm diwetha. Difyr iawn o TJ. Yndi, mae'n gadw bod yn dipyn o gêm. Dwi'n meddwl bod y pwysau i gyd ar y tîm cartra. Y tueddydd ydy yn y Gemau Ail Gyfle, tîm sydd wedi gorffen yn uchel y gyngrair. Nhw mae'r disgwyl i roed y perfformiadau fewn, yn enwedig o feddwl am y profiad sydd gan Met Caerdydd, ond ar bapur mae gen yr Hwlffordd dîm bach da. Ewr. Mae o sut i gweld pethau'n mynd, yfe? Buddigoliaeth i Met? I gweud y gwir, fi'n credu bydd yn mynd y ffordd arall. Fi yn credu falle bydd Hwlffordd yn cipio'r buddigoliaeth. Mae momentum yn gair fawr yn PêL-DROED a fi'n credu mae'r momentum i gyd gyda Hwlffordd. O ran newyddion y tîmau Met Caerdydd, dim newid y tîm nath curo'r Bala o 2 gol i 1 ac er gweitha cardiau coch, Craven a Chubb, maen nhw ar gael. Alex Lang yn y gol a 12 llechen lan. Sam Jones ac Elliot Evans yn arwain gyda 9 gol yr 1. O ran Hwlffordd, Tony Pennock yn gwneud 5 newid o'r fuddigoliaeth yn erbyn Ebers. Rhys yn dychwelyd fel capten, Abruzesi, Veal, Shepherd a Hawkins yn partner i'r prif sgoriwr Davies. Ie, da ni'n sbio'r tîm y Met yma. O'n i'n sôn yn gynharach am y profiad sydd ganddyn nhw. Ti'n enwi McCarthy, Lewis, Baker, Cosby, jyst i enwi ambell un ohonyn nhw. Mae yna gymaint o brofiad. Fydd angen hynna yn erbyn y Hwlffordd sef o digon o goesa, digon o egni, a dyma nhw yn fama. Mae yna digon o broblema yn ganol y cae os maen nhw'n gallu rheoli i achosi tuag at y Met wrth gwrs, ond ydy'r 3 yn yr ymosod, Hawkins, Jones a Davies, ydyn nhw'n gallu clicio. Os mae hynna'n mynd i ddigwydd, efallai, fydd yna chydig bach o sioc yma heddiw, Mike. Ie, da ni'n sbio'r Ryan Jenkins yma i Hwlffordd. Reit yn y cefn, wedi arwyddo Aberystwyth wrth gwrs tymor dwytha. Os mae yna lwyddiant yn mynd i ddod i'r ymwelwyr, mae rhaid i'r dyn yma fod ar ei gêm. Anodd i giro fo'n yr awyr, mor gry, mor gorfforol. A'r dyn yma fydd reit yn ei erbyn o. Efallai ddim yn gorau yn yr awyr. Mae gen fo chydig bach o naid arno fo, oes, ond y cyflymder, symudiad, clyfar oddi ar y bêl. Mae hwn wedi bod yn dymor a hanner i Sam Jones. Y tymor lle mae wedi profi i'r gyngrair bod yn un o'r chwaraewyr gorau o gwmpas. Ein dyfarnwr heddiw yw Mr Tom Owen a'r rhestr UEFA wedi bod yn dyfarnu yn Ewrop yn cystadleuaeth dan 2 ar 5. Wedi dangos 5 cerdyn coch, un ohonyn nhw i Oscar Borg. Tony Pennock sydd wrth y lliw lawr yn y gorllewin a mae wedi bod yn dymor llwyddiannus i'r adar gleision, ond ydyn nhw'n gallu gorffen yn y rownd derfynol o'r Gemau Ail Gyfle. Jyst i atgoffa i chi, os ydyn ni'n gyfartal wedi 90 munud fe fydd yna amser ychwanegol y prynhawn yma, ac os fydd rhaid, ciciau o'r smotyn. Wrth gwrs, ciciau o'r smotyn nath arwain i'r Met fynd i Ewrop yn 2019 pan giro nhw y Bala ar faes tegid. A nhw sy'n ar bêl, Owen a Price. Bêl ymlaen, ond yn gynta, i gyffyddiad cynta i Ryan Jenkins a Zach Jones. Wedi sodli Leedsy fel gôl-geidwad Hwlffordd. Price, nhw'n yn gryf. Gystadleuaeth yng nghanol ca. Yn un tanllu drwy'n siŵr pwysau fan hyn ar Hwlffordd. Mae rhaid yn nhw glirio rhyw le tro lawr y ca a hi. Mael, dwi'n meddwl, y gôl gyntaf heddiw yn mynd i fod yn allweddol. Yn gwmws, bydd y gôl gyntaf yn bwysig iawn.
Mae'r gemau hyn wastad yn dyn, felly os mae gol yn gallu cael ei sgorio, bydden nhw'n edrych i parco'r bus bach. Alex Lang. Mynd yn hir. Drenewydd gafodd y gol gynta neithiwr. Wedi goliwch o byddai'r gol i ddwy ar cyffuriau cynta i Hawkins. Hawkins lle at Henry Jones. Henry Jones, chwaraewr Owain sy'n chwarae o ran hyder yn y fe. Dibynnu lot ar ei hyder e. Bendant. A pa mae o'n teimlo'n hyderus? Mae'n un o'r chwaraewyr gorau yn y gyngrau. Dwi'n meddwl cysondeb y falla sydd wedi gweithio'n erbyn Henry dros y blynyddoedd, ond da ni'n weld o'n chwarae yn y safle rhif 10, just tu ôl i'r ymosodwyr Davies a Hawkins heddiw. Ydyn nhw'n gallu galw ar y bêl, ond o beth da ni'n glywed cyn y gêm, y dacteg yn syml iawn gan y Met, ydy rhoi dim lle o gwbl iddo fo. Ella ambell i gic, fel da ni'n weld yn arwain at y gic rydd yma. Cymryd i hamser dros y gic rydd. Wedi ennill y gic Henry Jones sydd dros y bêl. Mae Lee Jenkins am yn ddiddorol, mae'n cael ei farcio gan Emlyn Lewis. A tuag at Jenkins mae'n mynd ychydig o le ganddo fe nôl mewn i'r canol. Chwaraewr yn mynd i'r llawr, cefnogwyr Hwlffordd yn galw am gic o'r smoted. Lewis yn gweld y bêl allan am gic gol. Mae Jenkins fatha rhyw Emlyn Lewis ifanc yn dydi, yn chydig bach fengach. Da ni jyst yn gweld y fama Emlyn Lewis yn cael ei ddal o dan y bêl rhyw fymryn. Mae'n eitha ffodus nad ydy Jenkins yn cweit yn synhwyr o fod y perig yn mynd i fod yna, methu cael ei ben ar y bêl. Ond efallai, jyst rhyw elfen positif i'r dyn ifanc, reit yn gynnar oherwydd mae hwnna'n frwydr ddifyr iawn efo pob cic gosod. A mae Lee Jenkins un o'r goreion yn yr awyr bod e ddim falle un o'r tala. Ie, a chymod, mae fe'n ifanc iawn, a mae fe wedi wneud yn dda iawn tra bod wedi bod yn y Cymru Premier. Dros 70 o gemau erbyn hyn yn yr uwch gyngrair i'r gŵr ifanc o Abereiron. Elliot Evans yn gwasgu lan ar Oscar Borg. Diddorol bod ni'n gweld Dylan Rhys yn chwarae yn y triawd yn y cefn yn hytrach ag o flan yr amddiffynwyr. Dyma Chubb. Chubb yn un o ddau welodd coch yn erbyn Bala yn y gêm ola'r tymor, ond ar gael. Disgwyl iddyn nhw cael ei gwahardd, ond fe fydd y gwaharddiad na ar gychwyn tymor nesaf. Dyma Chubb. Ganddo fe dafliad hir Owain sy'n gallu achosi trafferthion. Ie, da ni'n eweld y frwydr un ochr y cae do Emlyn Lewis a Jenkins. Maen nhw'n mynd ben unwaith eto. Ond yn amlwg Emlyn Lewis rwan, y dyn sy'n trio cael i ben ar y bêl gyntaf i achosi problemau, i geisio cael gol i'w dîm o. Cadwch lygad, just ar y post yn agosa yna. Dyma hi'n dod. Jenkins mor uchel. I beniad yn arwain i Hwlffordd glirio lawr y car. Faint o effaith Owen wyt ti'n meddwl fydd bod Hwlffordd yn dod mewn i'r gêm hon falle i ymddangosiad cynta yn y Gemau Ail Gyfle, ta hwn yw'r 4yd tro i'r Met yn ddangos? Ie, wel dim byd i golli, dwi'n meddwl. Allan nhw ddod i fewn i'r gêm, wrth gwrs, ella fy'n nerfusrwydd ychwanegol, ond dwi'n meddwl dim byd i golli, bron o bod, a dyn ni'n gweld y cyffyrddiad trwm gan Lewis yn fanna. Efallai bod y pwysau yn fwy ar y tîm cartra, ar y bechgyn sydd wedi bod yna o'r blaen. Dwi'n meddwl allai Hwlffordd chwarae efo hyder, efo llif yn ei chwarae, a jyst mynd amdani. Rhys gynt o'r Met. Bêl hir chwilio am rediad Hawkins. Hawkins ar draws dau o'i gwmpas a mae'n gosod y bêl i Wilson. Wilson disgwyl y dacl yn y bêl dros y linell. Fe fydd hi'n dafliad i Hwlffordd pen pella. Ac wrth gwrs, gyda Hwlffordd, mae ganddi nhw arbenigwr tafliadau hir hefyd yn Jack Wilson. Ie, Jack Wilson amlwg yn un o'r ser efo'r bêl wrth i draed. Mae'n rhedeg, mae mor gyflym, gallu achosi problemau wrth gwrs. Ond hefyd, jyst y tafliadau hir yma, da ni'n gweld enghreifftiau yn y munudau cyntaf. Bydd hon yn allweddol. Felly at y gol gyntaf. Unrhyw nhw'n tu ôl i Wilson hefyd o beniad, a mae allan am gig gol. Davies oedd dwi'n meddwl, ynddo, efo'r penned cyntaf. Anamal iawn o dafliad sy'n gweld gol yn cael ei sgorio o'r penned cyntaf. Be sy'n digwydd wedyn?
Felly efo Tony Pennock jyst yn cael golwg i ddweud, ei, da ni di ennill y pennod cyntaf yna, pwy sy'n gwneud y rhediad tuag at y postyn pella, jyst yn disgwyl ac yn, bron yn gamblo i geisio cael y gol gyntaf yna. Mae wedi bod yn dymor da i Jordan Davies, mael 14 o goliau, prif sgoriwr lawr yn y gorllewin. Ti wedi chwarae ni erbyn e, beth yw manteision e, beth yw gryfderau fe? Ie, mae fe'n gyflym iawn, ac yn amlwg, fel eleni, fel mae'n dangos, mae fe'n gallu sgorio goliau. Hanner cyfleoedd, mae heb i bartner arferol, Ben Fawcett, mae un o ryw 4 sydd ddim yn ymddangos yn y garfan heddiw. Ben Fawcett, Kyle Patton, Jazz Richards, Elliot Scotcher i gyd allan. Henry Jones yn denu'r dacl ar drosedd yr ail o'r gêm. Dyma Brwsesi. A Brwsesi lawr y sianel, ond neb yno yn gwisgo di a gwyn. Yr adar gleision, ddim yn ei crysau arferol y prynhawn. 7 munud i chwarae, Met dim, Hwlffordd dim, argraffiadau cyntaf. Chydig bach yn fler ar hyn o bryd. Dwi'n meddwl mae'r gêm yn cael ei gwasgu, cael ei chwarae yn ganol cae fel brwydyr. Di'r bêl ddim yn llifo ar hyn o bryd. Bron mae gennym ni 3 yn erbyn 3 yn ganol cae, Price, Baker a Cosby, digon o brofiad yn fanna yn erbyn Jones, Shepherd a Fiel. Felly, da ni jyst yn mynd i o'r disgwyl efallai am y neddgar i 10 munud hanner awr, jyst i weld pwy sy'n cael y gorau allan o honna cyn i'r gêm jyst cael ei ymestyn rhywfaint. Lang ddim yn gig gorau, Jones gyffyrddiad hyfryd i lwybr, Hawkins yn gryf ceisio ryddhau Jordan Davies, a dyna yw y frwydr mewn ffordd, achos mae amddiffynwyr Met Caerdydd, maen nhw'n gryf, yn gorfforol, a ymysodwyr Hwlffordd bach ac yn chwym ac yn dwyllodrus. Pas dda allan at yr ôl asgellwr a Brwsesi sydd wedi cael tymor da iawn Owain yng Nghrys Hwlffordd wedi gwneud y symudiad o'r Bari. Mae'n gyson iawn dydy chwarae teg iddo fo fyny lawr yr asgu chwith yna. Yn amlwg yn amddiffynol, mae'n gallu gwneud ei waith yn fanna, ond hefyd ymuno. A bod yr dyn ychwanegol yr fel cefn asgellwr, Mael wrth yn ochr ni fama, yn gwybod yn iawn. Mae yna bwysau i wneud y ddwy rôl yn does. Mae'r ymosod yr un mor bwysig ar amddiffyn Mael. Ydy, na beth yw e fel cefnwr ar yr asgell. Mae rhaid wneud y ddoi, a chwarae teg i Brwsesi, mae wedi wneud y ddau yn dda tymor hyn. Diddorol, Christian Edwards yn gwylio'r gêm trwy'r gwydyr. Dwi'n siŵr rhywbeth o uchder iddo fe cael edrych lawr ar y gêm neu beidio. Ryan Jenkins sydd ar yr ystlys, a fe wrth y lliw hanner cyntaf tymor, y 2 gêm ar hugen gyntaf cyn camu o'r rôl. Ryan Jenkins sydd ar cyfrifoldebau, achos dwi'n gweld unrhyw fath o declyn sydd yn siarad a'i gilydd. Trydydd trosedd ar Henry Jones, fe sydd ar gicrydd mewn a hir canol. Rhywfaint o ansicrwydd yn ar amddiffyn, a Baker yn hapus i daflu'r bêl lawr y ca. Dwi'n meddwl jyst i fynd yn ôl, dwi'n meddwl sa'n wirion newid gormod. Mae wedi bod yn dymor llwyddiannus i'r Met o'r dechrau do. Da ni wedi gweld y cysondeb i Jenkins fod wrth y lliw. Y neges efallai, neges ola ganddo fo. Mae'n bod Christian y drwydded ganddo fo wrth gwrs os maen nhw eisiau cyrraedd Ewrop. Efallai bod o jyst yn gallu rhoi rhywfaint o gymorth pan mae Ryan yn gofyn. Meddiant yn weddol gyfartal, ond y fwyaf i Hwlffordd. Ydyn nhw'n adlewyrchiad teg o'r 10 munud cynta yma? Ydy, na, mae wedi bod yn dechreuad eitha bler y gweud y gwir. Mae eisiau i Met Caerdydd cael y perol ar llawr a dechrau chwarae bach o PêL-DROED ar y llawr. Ddim wedi cael llawer o gyfle, a maen nhw'n chwarae mewn i rhywfaint o wynt awel fach fan hyn ar gampws King Coed. Bêl wedi chwarae ymlaen, chwilio am Harry Owen, ond bydd Zach Jones yn casglu. Diddorol Zach Jones, y gŵr o Drenewydd, wedi soddi Leeds sydd wedi chwarae sawl tîm oedrannol Drenewydd. Pas dda i ddarganfod y rhediad gan Price. Price at Baker, y tro cynta i ni weld Met Caerdydd ar bêl wrth i trad. Chubb. Fi'n meddwl allu'r dyfarnwr i chwarae mantais fanna. Ie, falle'r cyfnod cyntaf o feddiant mae Met wedi gael. A chwarae teg i'r ymosodwr Sam Jones, bod y dyn nath yn ôl ennill y bêl, a da ni'n just yn gweld Shepherd yn hwyr. A wedyn Chubb yn chwarae efo'r cyffyriad cyntaf o bosib i fewn i'r gwagle, ond y dyfarnwr yn penderfynu na. So ni'n ôl, mae'r cae chydig bach yn sticky. O bosib, mae'n ddwrnod eitha cynnes.
Dwi'n mynd i cael llawer o hael tymor yma tuag at yr wythnosau diwethaf. Ella bod o jyst yn rhywbeth newydd, dim dŵr ar y cae, yn amharu ar y llif ar hyn o bryd. Cryf i Price. Ni Chrymani ddim mewn, mae'n abeniad lawr. O hynny gan Matt Chubb. Ie, croesiad. Pan mae'r cic yr hydd yna yn y canol, mae'n anodd cael yr ongl yn berffaith i achosi gormod o broblemau, ond weddol i Met cael ei pen ar y bêl am y tro cyntaf. Nawr te, Alex Lang yn ymestyn allan o'r blwch Cosby i ddal y bêl. Tom Owen ddim yn edrych ar y sefyllfa, cynorthwydd y dyfarnwr pen pella, ond digwyddiad dadleuol iawn. Yn enwedig os e'n dangos i fod y tu allan i'r blwch Cosby. Nôl mae'n dod, Sam Jones a bog ar draws. Hwna braidd yn fyr, ond mae yna gam sefyll. Gwnewch ni edrych ar hwnna to. Hwna'n ddifyr, doedd. Just y peniad yn ôl, a gol geidwad yn dod allan. Lang oedd o, bron bod i'n reichia. Oedd Inspector Gadgets bron a bod. Just yn ymestyn breichia. Da ni'n gweld yma yma. Diolch yn arafu gam. Mae hwnna'n agos iawn, Mike. Beth am un trod mewn, un trod allan, ydy hwnna'n lawio? Mae'r bêl sydd yn allweddol, Mike. Dyna dwi'n glywed, a ti jyst yn meddwl, mae hwnna'n agos, dwi'n meddwl bod o allan o hwnna. Ti'n meddwl, Mael? Ie, na, fi'n cytuno gyda Owain. Hwn i'n meddwl wydde allan hefyd. Jenkins ar draws yn erbyn Sam Jones. Y frwydr nath Owain Tudur Jones gyfeirio ato cyn y gêm. Evans. Dwi'n cael ei tharo lawr. Hawkins wedi bod yn fywiog iawn yn y cychwyn yma ar bêl letraws arbennig allan at Jack Wilson, lle o flan ar ôl asgellwr. Jordan Davies yn dangos hi'n lawr y sianel. Mae Hwlffordd yn penderfynu cadw meddiant. Wilson eto. Mewn at Shepherd, ond pas lac gan Shepherd, alle wedi hollti'r amddiffyn fanna gyda'r bas. Lang. 12 llechen lan iddo fe, dyma wedi chwarae 73 o gemau yn olynol gol geidwad Met Caerdydd. Da ni jyst yn gweld unwaith eto yma, mae draed o, mae'n teimlo'n gyffyrddus, a wedyn yr eiliad ola, mae o'n gwybod. Mae'n ychydig bach o banic gan y fod, dwi'n meddwl. Mae'n ceisio arafu draed, ond mae'n ymestyn allan. Ti'n be. Mae'n ddim ffodus, dwi'n meddwl, de. Wedi bod yn benderfyniad enfawr i'w ddanfon o'r cad. Dyma Hwlffordd yn dod. Mae'n y gyfle i osod y bêl nôl. Mae'n taro'r chwaraewr. A mae Lang yn cael gafel i weld smonach yn yr amddiffyn. Pethau chi ddim yn fel arfer yn ei gweld yn amddiffyn Met Caerdydd. Ond nhw nawr sydd yn ymosod dros hanner ffordd. Elliot Evans. Mae'n gweud yn siŵr beth oedd yn ceisio gwneud fanna. Mae'r bêl wedi cyrraedd Price. Hir gyda mantais y gwynt. Hwlffordd, Cosby. Ni gweld Cosby yn chwarter awr agoriadol yma. Jones, Beal yn ôl i Hwlffordd, a'r pas taclus allan at Wilson. Tu fewn at Hawkins. Hawkins yn cynnig un llwyr amser. Jones mlaen at trediad Jordan Davies. Davies yn erbyn McCarthy. Davies yn dwyllodrus, mae'r cyflymdra gyda ge hefyd. Chwarter awr wedi chwarae, di sgôr yma ar gampws cyn coed. Dim yn gwahanu'r tîmoedd. Tipyn o nerfusrwydd yn y gêm, tipyn o densiwn, cymaint yn y fantol. Henry Jones, wel, dwi'n cyfri y troseddau Owain, rhif 4. Ie, rhif 4. Dwi'n jyst yn gweld y cyfle yma i ddechrau trwy goesau mewn newis. Dydy Met ddim wedi dechrau'n dda. Maen nhw'n edrych chydig bach yn fflat. Weithiau ti'n dod i fewn i gêm, a ti'n edrych ymlaen 8, ond maen nhw'n rhywbeth di'r coesau ddim cweit yn llifo, dim cweit yn gweithio fel sydd ti'n obeithio. Felly, maen nhw angen defnyddio'r profiad yna i ddod allan o'r rut yna os lici di, efo chwarter awr ar y cloc. Yn mynd am gol fanna, Henry Jones. Wel, oedd wedi gweld rhywbeth. Alex Lang oedd ar ei linell. Lang yn amlwg yn y chwarter awr cynta yma.
O fil oedd e. Yn amlwg. Pan ti'n gweld rhywbeth fel la, mae'n rhywbeth mae wedi weld efallai yn y chwarter cyntaf, ond hefyd, eich gwneud y waith cartra, a ti'n sbio ar gema dros yr wythnosau dwytha, ti'n sylwi, hei, mae'r golgeidwad yma, mae'n licio crwydro rhyw fymryn bach, felly pam ddim trio dylwch. A dyw e ddim y tala chwaith Alex Lang. Tackle dda gan y capten Rhys, ond cyffyrddiad ychydig yn drwm. Mae'n gorau rhithro'r bas nesaf yn cwrwyno fe i Cosby. Rhywbeth i ni fel arfer yn cysylltu gyda'r Met ydi pasio cywrau. Dwi'n wedi cael y cyfle. Mael, pan i ni yn meddwl am y paratoadau mae'r Met wedi gwneud, mae tipyn o waith seicolegol yn cael ei wneud yn os y tu ôl y llenni fan hyn. Beth byddai'r negeseuon? Wel, yn amlwg, fi'n credu bydd rhaid... Pan wyt ti'n meddwl y beth i paratoadau mae Ryan Jenkins yn gwneud a Christian Edwards yn gwneud, ydyn nhw wedyn yn cael paratoadau seicolegol yn ystod yr wythnos hefyd i'w paratoi nhw ar gyfer gêm mor fawr. Bydde ti'n meddwl Owain bydde hwnna'n digwydd? Ie, dwi'n meddwl bod y boys yma di hen arfer efo'i ffordd o weithio. Dwi'n meddwl bydden nhw'n teimlo reit. Da ni wedi cael tymor llwyddiannus, felly mae'r gwaith caled wedi wneud. Bron o bod, jyst gwneud siŵr bod bob dim rhyw fath. Dim byd yn wahanol. Dyna fysa nhw'n drio wneud cyn y gema pwysig yma. Dyma'r dyn hapusa falle yn Ne Cymru. Mael y Rhys Griffiths tipyn o ddathliadau di syl diwetha wrth i'r seintiau newydd giro Bala a chythau mynd i Ewrop. Ie, na. Just falch iawn i mynd mewn i Ewrop a moment proud iawn i'r clwb a pob un ynglyn â'r clwb. Bydde ti'n meddwl, sut bydde ti'n disgrifio Rhys Griffiths? Boi eitha chill? Na, dim gwaith. Eitha intense. Ond llongyfarchiadau i bawb sy'n gysylltiedig â clwb Pen y Bonti yn ddygosiad cynta yn Ewrop i ddod. Cyffro mawr. Ond pwy fydd yn mynd ar safle ola? Cam sefyll wrth y bêl, fynd o bor tuag at Abruzesi. 19 munud i chwarae Owain, bydd Tony Pennec yn falch gyda dechreuad i dîm? Mi fydd yn hapus. Dwi'n meddwl dros yr wythnosau, mae yna lot o'n ni'n siarad am faint. Reit, os ti'n gorffen yn seithfed, ti'n mynd i fod yn chwarae yn erbyn y tîm agora'n wythnosol. Felly, wyt ti'n barod i wneud y cam i fyny i wynebu tîm sydd, wel, yn y chwech ucha, ac yn chwarae yn erbyn tîm mwy o safon os lici di bob wythnos. Ond dwi'n meddwl bod hynna'n rhywbeth meddyliol. Oherwydd fydd y dyn yma meddwl ar ôl gweld yr 20 munud bron o bod cyntaf yma, pam ddim ni? Oherwydd mae'r gêm yna i'w hennill, yn enwedig o feddwl sy'n mae Met wedi dechrau. Ni'n gofyn cyn y gêm i Mark Jones sydd ar y bwtwm coch gyda Will Evans, pwy oedd e'n gweld ffilfrynnau, oedd e'n gweld y Met yn ffilfrynnig chi. Mae'n rhaid i gyfadde, dwi'n credu bod ni'n mynd i fod yn agosach. 20 munud i chwarae, mae yn agos go iawn. Falle hon fynd yr holl ffordd i amser ychwanegol. Oedden ni sôn hefyd, Mike Bet, teir gwaith allan o 11, mae'r tîm yn y seithfed wedi cyrraedd Ewrop, felly mae'n bosib, diolch fatha bod o erioed wedi digwydd, neu anamal iawn. Tafliad hir i mewn. Hwlffordd yn ceisio hwystro'r gic gornel. Ond fydd ein dafliad hefyd i'r adar gleision. Ie, mae'r dystiolaeth yna, yn dydi, i'r ymwelwyr deimlo, reit, mae hyn yn rhywbeth sydd wedi digwydd o blaen fwy nag unwaith. Mae'n fwy na posib, mae gen i ddigon o chwaraewyr da, i'r tîm cartra heb ddechrau'n da, ond dwi'n cweith yn meddwl bod Hwlffordd ar ei gêm cweith eto. A felly os oes nhw jyst yn codi gêm, yn coelio ni hynna'n chydig bach mwy, codi be, rhyw 5% eto, mae'r gêm sicr yna iddyn nhw. Yn ennill digon o giciau rydd y troseddau yna ar Henry Jones, ychydig maen nhw'n mynd i ennill yn yr awyr, Hawkins a Davies fechan, ond yn chwymwth o tuag at Davies mae hwnna'n mynd, mae'n cael ei ffenio'n glir gan Craven. Y frwydr canol cam o'r allweddol yn cael ei hennill tro honno gan Price yn chwilio am y bas drwyddo i Jones a tacl bwysig, ond dyma Price eto, Price o bell! A mae'n cael ei ollwng gan Zach Jones. Oedd hi'n arbediad da i fod yn 10. Ond yr ergyd gyntaf ar darget gan Met Caerdydd gan Tom Price.
Dwi'n meddwl be nath Price yma yn fwy na unrhyw beth. Cyn yr ergyd, oedd jyst cyflymu pethau. Cyflymu pethau drwy gamu fewn i'r dacl. Ti'n weld o'n fama? Mae'r awch yna i gyrraedd y bêl gyntaf. Mae'n ergyd da, y neges yn amlwg o'r safle yna. Taro'r target sy'n byth yn gwybod. Golgeidwa ddim cweit yn siŵr beth yn digwydd. Allan y symudiad ar y bêl, dipyn gwell gan Met. Rwydyr canol can yn dyn ni gyfeirio at gyda Fil a Shepherd yn erbyn Price, Baker a Cosby. Mae'r seithfed safle wedi ennill y Gemau Ail Gyfle yn amlach na'r tîm sy'n gorffen yn chweched. Hwlffordd yn ymosod lawr yr asgell dde yma. Ti'n cytuno Owen, dim llawer o wahaniaeth rhwng y tîm, os cymeryd i aseintiau allan ar y brig a ebys ar y gweilod. Byd o concertina yn y canol. Ie, o bosib. Does am llawer. Ar unrhyw ddwrnod, os da ni'n sbio ar y ddau yma. Un wthos a Met yn ennill y gêm, wthos wedyn Hwlffordd, mae'n agos, wrth gwrs i bod i. A mae Met jyst i fod yn fwy cyson o bosib. Hwlffordd efallai jyst i cymryd chydig bach gormod o amser i glicio, efallai anafiadau di chwarae'r rhan hefyd ar eu tymor nhw. Ond mae hon yn gêm gystadleuol iawn. Yn dod i fewn ati, o'n i'n ffafrio'r Met, mae'n rhaid i ddeud. Ella bod fi'n ar y deg yn newid y meddwl. Ac wrth gwrs Met yr unig dîm i giro y seintiau newydd. Gyda gwmpa mas fyna rhwng Craven a Henry Jones. Yn cymryd llawer i Henry Jones gwmpa mas o'i gysgod, dwi'n meddwl. A fe yw'r trydydd un wrth gwrs cyn ddisgybl o Abereiron sydd yn ymddangos y prynhawn yma. A dyma Wilson eto a'r dafliad hir. Ond yn fyr tro hyn at Hawkins. Ceisio amrywio pethau. Yn erbyn Cosby. Ond mae'r croesiad yna ni'n sal gan Jack Wilson. Hanner ffordd trwy'r hanner cyntaf di sgôr yn nos lun holl uchelbwyntio'r penwythnos am gwarter wedi 10 a nos fawrth am hanner awd i 6 gan gynnwys canlyniad gol y mis Ebrill gyda Will Evans. Price eto yn ennill, ond i gyffyrddiad ddim yn gywrain a'r bas hir yn chwilio am gyflymdra Jordan Davies. Davies yn erbyn McCarthy. Davies hoff iawn y torri tu fewn. Mae'n chwilio am gymorth, ond yn taro'r bêl yn erbyn McCarthy. Mae'n gwneud yn dda yn yr awyr fanna, Jordan Davies. A gan Abruzesi. Bog ar gael hefyd, dyma Fil. Fil a Rhys yn cynnig i hunan lle o'i flanau. Cyfle mergyd, Rhys yn tanio! Ac Alex Lang yn arbed, oedd y bêl na'n symud yn yr awyr yn erbyn i gyd clwb capten Hwlffordd yn taro'r target. Ond Alex Lang yn gyffwrddus yn arbed. Tempo'r gêm yn cyflymu. Chubb lawr yr asgell, chwilio am Sam Jones. Jones, Jenkins, mor awdurdodol yn y cefn, mor ddylanwadol am un mor ifanc. Christian Edwards yn enwi i Jenkins. Rhywun oedd yn edmygu yn fawr iawn, un arall. Mae'n cyn amddiffynwr canol. Deall i stwff. Wilson. O, heibio i ddyn gwych gan Wilson. Mae'n croesi'n gynnar at Davies. Davies yn penio! O, chydig dros y bar. O, symudiad gorau'r gêm o ran yr ymwelwyr lawr yr asgell dde. Croesiad hyfryd gan Wilson. Lle gan Davies yn ceisio codi'r bêl dros Lang. Ie, symudiad gorau'r gêm. Ond mae symudiad y dyn yma'n benodol, Jordan Davies, yn achosi broblem ar hyn o bryd. Teir gwaith, mae di colli Emlyn Lewis chwarae teg. Mae'r croesiad yn berffaith gan Wilson. Mi fydd o'n siomedig o'r mae'n sylwi fod y golgeidwad oddi ar ei linell. Mae o'n glyfar efo'i beniad, o just dim cweit yn cael un iawn. Ti'n gweld yn union be mae'n drio wneud. Dip bach dros ben y golgeidwad, bron iawn yn berffaith. Mae'n agosau. Dyma'r ymdrechion. 3 i'r Met, 5 i Hwlffordd, ond y Met sy'n ymosod nawr a'n pryn i ni wedi gweld Harry Owen. Neu enwi fe yn y 5 munud ar 20 ddiwetha yma. Chubb. Ond dyma Owen. Owen
Rhedeg mewn i Wilson, a mae'r bêl yn cael ei hyrddio lawr y ca, a mae Lang ymhell o ddiar i linell, ond gyda'r gwynt tu ôl i Hwlffordd yn cario'r bêl yn gyffwrddus i'r pen pella, a Lang yn casglu. Dwi'n meddwl, Mike, ti'n gweld enghraifft yn fanna, mae'n chwarae fatha rhyw sweeper keeper dydy. Unwaith o'r bêl yn mynd dros ben yr amddiffyn, ti'n meddwl, ydy Jordan Davies os a le iddo fo? Na, gan bod y gol geidwad mewn safle gwarchod go dda, ond eich dyna be maen nhw wedi sylweddoli, mae o'n bell oddi ar ei linell, felly o bosib, fel mae'r gêm yn mynd ymlaen, yr ergyd na o bell, wrth y llinell hanner, mae Corey Shepherd i sgorio'r llinell hanner dros y blynyddoedd o blaen. Camgymeriad gan y Met yn y cefn, ond Lang yno eto i glirio, ond cyfres o gamgymeriadau yn y cefn gan Met Caerdydd, rhywbeth i ni ddim yn cysylltu gyda nhw fel arfer. Elliot Evans mewn at Price. Yn edrych yn gryfach yng nghanol cad. Mae Chubb mewn at Evans wedi dod yn ddyfnach i gasglu meddiant. Maen nhw'n gwneud y can fawr yn dod o hyd i Craven. Jyst eisiau amser ar y bêl ar Met Caerdydd, Mael. Ie, chymod, na beth maen nhw'n dda wneud yw cadw'r pêl. Mae bach yn scrapi ar hyn o bryd, so fi'n credu mae eisiau nhw just settle lawr, setlo'r nerves a dechrau chwarae bach o PêL-DROED ar y llawr. Ie, dwi'n meddwl da ni wedi sôn am y profiad yn barod yn dod. Pan ti'n mynd chwarae'n dda, mae profiad yn dod i fewn wedi. Be mae profiad yn ei olygu ydy fydd boys fel Emily Lewis, Elliot Evans, y boys yma, fydden nhw'n panicio. Mae dal yn ddi-sgôr, hanner awr ar y cloc. Da ni wedi gwneud yn gret ar hyn o bryd, ond dwi'n meddwl fydden nhw byth yn panicio. Fydden nhw'n teimlo, da ni dal yn gallu newid hyn a tyfu fewn i'r gêm. Gwaith da gan Shepherd yng nghanol ca. Mae gan Jones tu fewn at Hawkins yn edrych i fyny chwilio am y rhediad gan Davies. Dealles, croesiad i mewn. Mae'r bêl yn cael ei chlirio eto, ond unwaith to y triawd yna o Henry Jones, Hawkins a Davies. Pan maen nhw'n hyd chwarae, mae'n bert iawn o Oedd hi bron a bod, oedd hi'r gol berffaith yn doedd. Y cyfuniad Henry Jones yn ganol y cae. Ond wedyn, byth yn chwilio am y bas syml os lichi ni. Da ni jyst yn gweld Jordan Davies yma, bwydo'r bêl at y dde. Just cam amseru mae o, mae'r hediad bron iawn yn berffaith. Gwaith da gan Davies, jyst yn dal y bêl i fyny. A wedyn yn amlwg mae prif amddiffynwr yn yr awyr, y Met wedi cael ei lusgo allan. Symudiad da eto gan Hwlffordd ar yr ochr dde yna. Dyna beth maen nhw'n edrych i wneud. Does dim ffocws gyda nhw fel petai, gyda'r ddau ymysodwr bach, byrach, cyflym. Ond tynnu Emlyn Lewis allan o'r canol, dyna'r nod. Jordan Davies yn ennill y peniad, ond mae wedi glanio ar ei ben ôl, poenus iawn wedyn ni, mae wedi aros ar lawr, a fydd angen triniaeth ar brif sgorio'r Hwlffordd. Ie, nath o'n glanio'n dda o gwbl reit ar jyst i'ch ben i ben ôl o gwylod i gefn, o da ni jyst yn gweld yma yn brwnt, yn amlwg mae'r ceia ma'n galad dros ben. Dwi'n siŵr fydd o'n iawn, a fydd o eisiau cario ymlaen yn amlwg, oherwydd mae o'n tyfu fewn i'r gêm, a'n dod yn fwy ac yn fwy dylanwadol. Digon o nodiadau gan Tony Pennock. Mael, beth ti'n meddwl am ysgrifennu? Fi'n credu siwt i mynd tu ôl defence Met Caerdydd, chi'n bod, i defnyddio cyflymder Hawkins a Jordan Davies. Maen nhw'n edrych yn mynd lawr y sianel, a ar hyn o bryd mae'n gweithio, felly trial cario hwn ymlaen. Ryan Jenkins yn cael sgwrs fyna gyda CJ Craven a Price. Bydd e ddim yn hapus gyda'r ffordd mae'r tîm wedi cychwyn bron hanner ar wedi chwarae. Mae'n ddi-sgôr, ond Hwlffordd yn cael y gorau o bethau. Ond yw'r olygfa na ddim yn un o beithiol iawn i'r prif sgoriwr, ond mae Tony Pennock fel arfer yn dweud ei ar ôl gemau. Mae'n wastad yn cwyno Jordan Davies. Mae'n nawr yn cwyno fyr anaf y gem o bwthmas. Chwaraeon pellach ar S4C, y Giro d'Italia, Ail Gymal yn fyw. Bydd Sul am hanner awr 11 ar S4C. Ar uchafbwyntiau hefyd bob nos ar S4C. Un o hynta helynt Geraint Thomas, gobeithio bydd e'n aros ar y beic. Eleni. Braf gweld yr adar gleision wedi teithio yn ei niferoedd. Mwyafrif honyn nhw o dan y pwynt sylwebu. Nhw sy'n gwneud y sŵn i gyd. A mae rhaid
rhoi clod fan hyn hefyd, Owain, i'r tîm oddi ar y ca, sef y pwyllgor newydd o dan arweiniad Rob Edwards. Maen nhw wedi gwneud gwahaniaeth lawr ar dôl y bont. Bendant, a maen nhw'n uchel geisiol dydy, yn amlwg. Dwi'n meddwl dros y tymor a dwythodd yn ei sylwi reit, Hwlffordd, pan ddod nhw'n ôl fyny'r gyngrair. Dyn nhw'n just yma i fod yn un o'r 12. Maen nhw eisiau disgleirio, maen nhw eisiau gwneud yn siŵr fod Ewrop yn bosib. Maen nhw 2 gêm i ffwrdd ohoni ar hyn o bryd, felly maen nhw'n agoshau at y freuddwyd. A rhag bod chi'n meddwl bod ddim drwm i gael gan y Met. A mae'n gret hefyd, Mael, i weld y gwynebau ifanc yn y torfeidd yma. Welwn ni fy neithiwr ar faes tegid mae'n ei gymysg dorf y Drenewydd a heddiw yma. Ie, cefnogwyr dda iawn gyda Drenewydd, rhai gyda Bala hefyd, a rhai ifanc iawn, a mae'n neis i weld. A mae'r un peth yn pen y bont, chwarae teg, mae nhw'n codi twrw. Wes, mae llwyth o sŵn gyda boes pen y bont, boes ifanc, a mae'n neis gweld hwnna. Ydy'r bont banc yn paratoi ar gyfer Ewrop? Ydyn, mae'r suitcase wedi paco marwad. Fas ymlaen, Jordan Davies wedi gwella o'r anaf. Hawkins, peniad ddeallus i lwybr bog. Hawkins eto. Chwilio am rhediad o ganol cagan Corey Shepherd, ond drwodd mae'n mynd i lang, ond chwarae yn dod oddi ar yr ymwelwyr chwarae teg, ond dyma Sam Jones. A buon ni'n sôn am triawd Hwlffordd cyn y gêm, yn do fe Owain, ond os ti'n meddwl beth i Elliot Evans, Sam Jones ac Harry Owen, pryn ni wedi enwi nhw yn yr hanner awr cyntaf? Na, ddim o gwbl. Mae Sam Jones bron o bod yn erbyn, trio amddiffynwr Hwlffordd. Owen yn styc ar yr ochr chwith na. A fel arfer, mae Elliot Evans ar ei oran crwydro i fewn i'r cae ac yn adio dyn ychwanegol yn ganol cae. Diolch yn aros fel asgellwr ar y de. Diolch yn cweit di ffeindio unrhyw fath o fwlch ar hyn o bryd. Just y le eto yng nghanol cag, Elliot Evans nôl i gynorthwyo. Mae gael Emlyn Lewis yn mynd i ddod o dan bwysau. Mae'n hoff iawn o'r bas hir letraws yna. Rhys oedd e'n disgwyl galwad, dwi'n meddwl, i ddod Jack Jones y gôl geidwad. Mae'n clirio lawr ca. Ond y peniad na, rhaid nhw ddigyfeiriad gan Cosby yn y Met yn ffodus i gael y meddiant ac yna'r drosedd gan Jack Wilson yn ei meddwl, ond yn rhoi cyfle i Met Caerdydd. A chyfle i Emlyn Lewis a Chubb i symud i fyny. A mae rhaid i'n dweud, mae Matt Chubb yn well na beth chi'n disgwyl yn yr awyr. Fi'n cofio gweld e'n sgorio yn erbyn Cain Owen ar y postyn pella yn erbyn pen y bont. 2 gôl wedi sgorio tymor yma, ond oedd hi'n symudiad oedd wedi cael ei baratoi. Na bydd Ryan Jenkins yn pigo lan Emlyn Lewis. Pwy sy'n pigo lan Matt Chubb? Meddwl Dylan Rhys yw e. Bog yn edrych ar ôl Cosby. Dyma'r gigrydd o'n yn sal gan Harry Owen. Craven eto'n letraws. Peniad lawr gan Jordan Davies at Henry Jones. Jones yn chwilio am y symudiad gan Hawkins, ond i gyffyriad cyntaf ni adael lawr Hawkins. Baker yn gryf. Rhediad da gan y capten. Mae'n parhau i fynd. Baker, y tacl o'r tu ôl. Ac yna yr ergyd yn cael ei tharo lawr, ond y gorau ni wedi gweld o Baker yn hanner cyntaf. Wel, rhediad da, ti'n gwybod beth, sa'n yn hawdd yn gallu bod yn gicr smotyn. Mae'r ergyd yn y diwedd, yndi ma'n agos ato fo, ma'n taro'i fraich o. Gwni weld y fama, bron bod yna drosedd y fama, Shepherd just yn ceisio dynnu fel lawr, cario ymlaen at Baker, a mae'r ergyd yn dod, Jenkins ydy dwi'n meddwl, mae'n taro'i lawr o. A dyddi yma, mae hwnna'n gicr smotyn. Hawkins chwilio i leddi'r bel allan at Abruzesi. Bas tu fewn, rhediad da gan Henry Jones. Mae'n mynd i'r llawr, dim trosedd, meddai Tom Owen i ni chwarae ymlaen. Cosby yn troi am yn ôl at Lang sy'n clirio at hanner ffordd. Mae'n hongian i fyny yn yr awyr oherwydd y gwynt. Mae Jenkins yn ei hennill i. Ac eto, Craven yn yr arafu pethau. Wel, Lang yn hyll tu allan Cosby. McCarthy. Llawio neu beidio te Mael, beth wyt ti'n meddwl?
wedi gweld nhw wedi cael ei rhoi o blaen, ond chymod, mae fe'n agos iawn i'r bêl a chymod, byddwn ni ddim yn hapus y penalty yn cael ei rhoi erbyn fi fyna. Wel, ni'n gweld gemau bron bob dydd yn un i Owain, a mae rhai yn cael ei rhoi, rhai ddim yn cael ei rhoi. Mae'n reol, mae rhaid edrych arno fe to yn ymwneud. Yndi, a di'r rheol, diolch ots pan mae'r agos wyt ti dyddi yma, wyt ti'n trio gwneud hyn yn fwy, ond y ffaith ydy mae fraich o, erbyn iddo fo daro i fraich o, mae tu ôl iddo fo. Mae'r tafliad hir, hanner cyfle, bog yn clirio. Mae'r tafliadau hir sy'n creu y problemau yn amddiffyn Hwlffordd. Dyma Crefen eto. Tasgu fi mewn tuag at Owen. Maen nhw'n cadw'r meddiant. Hwlffordd yn amddiffyn yn gil. Rhys y capten yn troi. Wilson yn penio'n glir. Sefyll yn gadarn. Ceisio chwarae'r bêl allan. Lewis wedi aros i fyny, dim lwci ymlaen Lewis y tro hwn, a mae allan am gic gol. Ti'n gweld pa mor dyn yma'n teimlo'n rhwystredig, oherwydd mae eisiau chwarae allan o'r cefn, ond mae wedi derbyn y bêl yn amddiffynol cwpl o weithiau rwan, a jyst clifio'n hirach. Mae o'n gwybod bod na ddim hif i'w chwarae, felly Emlyn ydy'r rheolwr ar y cae. Bod i'r dyn sy'n sylweddoli os ydy pethau'n clicio neu beidio, a dwi'n teimlo bod o'n mynd yn fwy uniongyrchol yn trio newid. Falle bod eisiau hanner amser ar Met Caerdydd i setlo pethau lawr y mail. Ie, fi'n credu ni. Hwlffordd wedi gwneud dda iawn yn yr hanner cyntaf, felly bydd Met Caerdydd yn edrych mlaen i'r hanner amser a gobeithio cael chat gyda Ryan Jenkins a newid pethau'r ail hanner. A sgorio goliau yw problem Met Caerdydd. 41 o goliau yn y 32 o gemau cyngrair. Price yn helpu'r bêl tuag at Sam Jones, ond yn y bryd, mae'r bêl yn hedfan heibio i'r gwir yng nghanol ca. Mae Elliot Evans yn gofod dod yn ddyfnach, ydy ddim yn bert, mae'n cael ei chodi'n uchel gan Bog, Emlyn Lewis dan bwysau gan Jordan Davies, ond dwi'n synhwyro hefyd bydd Ryan Jenkins a Christian Edwards, jyst maen nhw'n chwarae hefyd mewn i ddannedd y gwynt. A Lang. Eto'n hir. A Brwsesi. Nes i gwirio dros yr ysnus. Ac taw Sam Jones ydy'r prif sgoriwr a nes ti bigo fe mas Owain. Dim ond 3 gol mae wedi sgorio ers mis Awst. Strategyn i ddeud y gwir yn dydi, ond ddim wedi gweld y bêl o gwbl ar hyn o bryd. Anlwcus i Henry Jones. Pan mae'r bêl wrth i drad. Fi'n gweld Henry Jones. Chi'n gweld rhywfaint o James Maddison ynddo fe? Ie, dwi'n gofio ti fel. Pan mae o ar ei gêm a mae'n derbyn y bêl, mae'r ffordd mae'n troi, sut mae'n chwilio am y bas ymlaen drwy'r amser, bydd hwn yn cysau chwarae i'r ochr neu nôl. A mae rhaid parchu hynna. Weithiau ni di roed y bêl i ffwrdd yn chwarae'r gêm fel mae Henry Jones. Ond pan mae'n troi, mae jyst yn wastad yn chwilio am yr 1-2 bach clyfar na chwarae'r talentog. Anodd i chwarae yn erbyn hefyd Mael, dydi? Ydy. Fel wedych chi, amser mae fe ar ei gêm, mae fe chi'n ffili chwarae yn erbyn e. Mae fe mor glyfar, mae'r tradau mor dda, a mae fe'n licio chwarae ymlaen, a chymod, mae fe'n anodd iawn i chwarae yn erbyn amser mae fe ar ei gêm. A fe sonio ni hefyd y byti pwysigrwydd hyder i Henry Jones, a dwi'n credu bod yr hanner cynta yma wedi rhoi hyder. Mae'n gallu gweld, mae weledigaeth yn dda iawn. Pan mae'r bêl wrth i dradau, mae bron yn gweld sut mae'r symudiad yn datblygu cyn hynny. Ie, bron o bod bod o'n brwydr un yn erbyn Cosby. Felly mae Henry ddigon clyfar i sylweddoli reit. Cosby yn licio aros yn ganol y cae. Os mae o jyst yn symud 5 llath i'r dde neu'r chwith, mae'r bylcha yna, a dyna'r ardaloedd lle mae'n gallu bod yn ddylanwadol troi a wedyn ffeindio'r bas ola na teg at ymysodwr fel Davies. Ond 4 trosedd dwi'n meddwl yn gynnar yn y gêm yn y cwarter awr cynta ar Henry Jones. Wedi cyffwrdd yn fe ers hynny. Davies. Mae Brwsesi ar gael. Dyma Brwsesi ar ôl asgellwr. Mae'n croesi'n ishel, ond oedd Emlyn Lewis yn y fan ar lle i reoli a chlirio. Shepherd, ei orfodi yr holl ffordd yn ôl. Un peth i ni ddim
falle wedi gweld digon ohono fe o ran Hwlffordd yn chwarae y patrwm yma o'r 3 yn y cefn ydy'r ôl at sgellwyr. Mae'r gorau o Hwlffordd wedi dod trwy Henry Jones. Dyma Sam Jones i'r Met. Bêl yn cael ei chlirio. Mae'n cael ei chasglu gan y profiadol Cosby mewn at y capten Baker. Ni yn 5 munud ola yr hanner. Mae wedi bod yn gêm o densiwn. Dim yn gwahanu'r tîmoedd. Hwlffordd yn cael y gorau o'r ymdrechion. Owain, beth fydd y neges hanner amser yn yr ystafell newydd, wyt ti'n meddwl? O safbwynt Hwlffordd, dal i fynd, dal i wneud beth ych chi'n neud. Sbia'r un o'n. O, bas dda gan Davies mewn at Jones, ond i groesiad e'n sal y tro hwn gyda Hawkins ar gael yn y canol, ond eto y triawd yna yn creu y trafferthion. O, beth ti eisiau dyddi yma yn y byd pêl-droed ydy overload ydy'r gair Saesneg. Felly, be mae Hwlffordd yn neud y dda? Chwarae fe 2 yma Sadwrn nebyn McCarthy a Lewis. Wedyn Henry Jones yn nebyn Cosby. Does o neb yn sbar gan Met, felly does o ddim eiliad llonydd i'r amddiffynwyr yna. Just parhau efo'r pwysau yna. So ni'n disgwyl gweld rhyw newid siap gan Met yn yr amser, mae rhaid i fi ddweud. Cosby, codi'r bêl ymlaen, ond mae Jack Jones wedi galw amdani. Wel, ryddhau Jack Wilson. Mae Jordan Davies lawr y sianel, mae'n dewis cadw meddiad wedi gapten Rhys. Wel, yn sicr Owain, Hwlffordd ar y pisa o'r tîmoedd ar ddiwedd yr hanner. Rhaid da gan Wilson i gael sylwadau. Owain yn y man, Wilson allan at Jordan Davies. 2 yn disgwyl croesiad, 3 nawr gan gynnwys Wilson. A'r ergyd trod chwith gan Jordan Davies. Tu hwnt i bawb. Braidd yn hunanol? Braidd yn hunanol. Dwi'n meddwl bod hon y penderfyniad cywir. Croesiad yma yma bosib yn taro braich. Dwi'n gweld pam. Mae'n syrthio'n eitha caredig dydy fynd amdani efo'r droed chwith yna. Ti jyst yn gweld, diolch yn bell i ffwrdd chwarae teg iddo fo. Mi o'n o ddynion yn y cwrt Cosby, ond ti wastad os ti'n methu'r targed, ti'n derbyn bod chdi'n mynd i gael beirniadaeth am beidio croesi. Hwn di chwarae dda. Mae wedi bod yn ddreinen yn yslys y Met yn yw. Mae'n symud, dyw e ddim yn cadw at ei safle. Mae'r triawd yna newid safleoedd yn gyson. Ti'n sbio ar y tîm i gyd, Hwlffordd, dyn nhw ddim yn mwyaf ar draws y cae. Hyd yn oed Ryan Jenkins yn y cefn o bosib o chwarae'r tala, cryfa, mwyaf. Dio ddim yn mwyaf i gymharu efo ambell un o chwaraewyr y Met. Ond mae Jenkins wedi bod yn dda iawn rhan o'r cyntaf. Dwi'n meddwl be maen nhw wedi gwneud yn dda ydy, maen nhw'n i warchod o, oherwydd os oes y ffordd i chwarae yn erbyn hwn, cyflymder, Sam Jones, chwarae'r i ysgwydd o, ond efo bog un ochr, Dylan Rhys ar yr ochr arall, mae'r 3 ohonyn nhw chwarae teg, jyst yn cyfuno'n wych, di Jenkins byth ar ben ei hun. Bog. Gŵr o Loegr, ond ar gael i chwarae dros Ynys Melita. Oscar Bog, wedi chwarae bêl-droed yn Sbaen ac yng Ngwlad yr Ia. Y munud ola'r hanner te. Pryn bu'r cyfleoedd. Jordan Davies y gorau ohonyn nhw falle o ran Hwlffordd i beniad dros y bar. Gergyd gan Tom Price. Yr agosa mae'r Met wedi dod. Dyn nhw wedi cael ffordd i hunain o gwbl yn y rhanner cynta yma. Fil yn brathu ar Price yng nghanol ca. Wnaethon ni ddarogan, gêm agos. A dyna'n union beth ni wedi cael. A dyma Hawkins. Brwsesi yn codi ddi tuag at Jordan Davies. Mae'n wthiad yng nghefn McCarthy. Ond y bêl i drad mae'n moyn, a dyna pham yn rwystredig. Mae'n 2 funud wedi cael ei ychwanegu ar ddiwedd yr hanner gan cynnwys wrth gwrs yr anaf yna i Jordan Davies yr ymosodwr. Mae well i ddod gan Met Caerdydd, fe dyna beth dylen ni fod yn disgwyl ail hanner. Ie, dwi'n meddwl bod ni gyd yn gwylio'r gêm yma, Hwlffordd tîm gorau, ond ydyn nhw wedi methu cyfle. A fydden nhw'n teimlo ac yn sbio nôl yn adlewyrchu ar hanner cyntaf yna drwy beidio sgorio
A da ni'n meddwl bod Met yn mynd i fod yn well yn rhaid hanner. Mae rhaid i rhywbeth newid. Ond falle Jenkins a Christian Edwards yn ddigon bodlon i fynd i fewn yn ddisgod. Mae'n drosydd. Mae'r amddiffynwr Hwlffordd. Tom Owen wedi cael gêm eitha tywel, dim cardiau melyn, bod yna gyfres o droseddau ar Henry Jones. Tro hwn y troseddwr oedd Harry Owen. Mae Harry Owen a Sam Jones di newid safleoedd yn amlwg, just un peth bach. Di'r system heb newid eto, ond dylanwad y ddau, wel, dim dylanwad o gwbl. Dim di bod yn y gêm, dim di cael digon o gyffyrddiadau. A falle Sam Jones yn trio look rwan lawr yr asgell chwith yna'n rhedeg tuag at Dylan Rhys. Ti'n meddwl bod y ffaith bod Hwlffordd yn wario 3 yn y cefn a Met Caerdydd gyda 4, dwi'n gwneud gwahaniaeth, ti'n siarad gyda'r ofal o'r gynharach? Yndi, mae Hwlffordd jyst yn edrych llawer fwy cyffyrddus yn dydi. Felly bod y Met wedyn, gormod o chwaraewyr gwarchodol, a falle dim digon o ddynion sy'n ddibynnol ar Evans, Owen a Sam Jones, just y 3 yn nhw. Felly bod angen mwy o gythral yn ganol cae ymuno fo'r ymosodwyr. Herwydd, sorry mate, os maen nhw'n ymosod efo just y 3, wel wedyn mae Hwlffordd yn amddiffyn efo 5 bron o bod a chwaraewyr ganol cae, maen nhw'n ddigon cyffyrddus. A'r chwiban ola, Tom Owen o'r hanner. Fe Tony Pennock wrth i fodd y perfformiad i dîm nhw sydd wedi dod agosa peniad Jordan Davies ychydig dros y trawst. Ac ergyd gan Tom Price. Yr agosa mae Met Caerdydd wedi dod. Tipyn o waith gan Christian Edwards a Ryan Jenkins i gwneud, ond ar yr hanner yma ar gampws Cyn Coed, mantais yn Hwlffordd o ran cyfleoedd. Met Caerdydd dim, Hwlffordd dim. Screwfix Sprint yn nodi PêL-DROED ar S4C.
Screwfix Sprint yn noddi pêl-droed ar S4C. Rhwng gynderfynol y gemau Ail Gyfle, un lle bach yn Ewrop ar ôl yn uwch gyngor Cymru JD a dim yn gwahanu Met Caerdydd a Hwlffordd ar yr egwyl fan hyn yn y brif ddinas. Cyfleuon yn bren o Hwlffordd sydd wedi cael y gorau ohoni yr ymwelwyr o'r gorllewin. Ond dim yn gwahanu nhw, fel ni'n sôn ar yr egwyl, Met Caerdydd a Hwlffordd yn disgwyl 3 chwarter mawr i ddod, 3 chwarter awr mawr i ddod. Dynewydd, Mael Davies wedi camu lawr o'r pwynt sylwebu at ei, be nawn ni anghofio mae hanner cyntaf yna, a dachrau to ail hanner yna, fe fydd y tîm eisiau gwneud? Ie, fi'n credu na. Gêm eitha diflas. Met Caerdydd yn dechrau off yn nerfus iawn. Hwlffordd yn cael y gorau o'r ymdrechion, a nhw bydd y hapusau mewn i hanner cyntaf. Ie, gynion ni cyfleuon nhw. Nesa, o ran Hwlffordd, mae yn ddiddorol, achos dim llawer wedi bod rhwng y ddau dîm yma yn y gemau cynhara tymor yma. Yr un peth eto, dim syndod falle, pan chi'n gweld y gemau sydd wedi bod, ond beth amdani, dyle Hwlffordd fod ar y blaen? Ie, fi'n credu ni. Mae'r tri ymlaen ffrynt, Henry Jones, Dan Hawkins a Jordan Davies, wedi bod yn fywiog iawn, a wedi creu llawer o gyfleuon. Tipyn o Jamie Veal, yn cael shot ar ergyd fyna. Ond na, mae Hafod West wedi wneud yn dda iawn a'n lwcus fyna gyda Jordan Davies. Ond a'n teimlo fel yr eiliad falle, y cyfle iddyn nhw yn y hanner cyntaf yna. Ie, fi'n credu nath e sylwi bod Alex Lang off i linell a peniad da iawn, a'n lwcus iawn i gweud y gwir. Mae'n rhyfedd weithiau ni'n gwylio Met drwy'r tymor, fel ni'n sôn, maen nhw'n dîm sy'n gallu mynd o'r rediad gwych, ennill yn erbyn y Seintiau Newydd. Maen nhw hefyd yn gallu cael canlyniadau rhwystredig. O'n i'n gweld Emlyn Lewis yn siarad yr ail chwaraewyr. Mae'n wedi bod yn hanner cyntaf rhwystredig iddyn nhw. Ydy, dyn nhw ddim y tîm maen nhw wedi bod trwy'r tymor i gweud y gwir. Wythnos off, falle, hyd yn oed yn gwneud gwahaniaeth. Mae'r un peth yn wir, y ddau dîm, ond yw e'n gwneud gwahaniaeth? Ydy, na, mae fe'n gallu gwneud gwahaniaeth. Chi'n bod amser chi yn chwarae gêm, mae fe'n wahanol i just ymarfer. Ond chi'n bod, fi'n credu maen nhw just bach yn nerfus, mae'n achlysur fawr. Ond fi'n siŵr bydd nhw'n newid stwff am yr ail hanner. Ie, diddorol dweud bod nhw'n nerfus. Gen i weld cwpl o'i cyfleoedd nhw nesaf o ran Met Caerdydd. A pa ma nhw'n torri o ganol ca, ni'n gweld Bacon, ni'n gweld Price, mae'r coesau yna fel petai, dwi'n methu troi popeth at ei gilydd eto. Ie, na, mae Price a Baker wedi gwneud yn dda yn camu mewn o ganol ca. Ond y tri mlaen ffrynt, Harry Owen, Elliot Evans a Sam Jones i gyd wedi bod yn eitha tawel. A'r tri'n beryglis ar ei dydd, eto, ni'n gweud ar aml ar ei dydd, a hyd yn hyn, doedd ddim wedi bod. Sut chi yn newid pethau ar ôl hanner cyntaf anodd? Yw un anodd newid pethau? Na, sa'n credu ni. Peth pwysica, maen nhw dal yn y gêm. Fi'n credu mae eisiau nhw dechrau chwarae bach mwy o pêl-drôd ar y llawr, na beth maen nhw'n hoffi wneud. A treol cael y tri ymysodwr ar y pêl a dechrau creu mwy o gyfleon. Mae werth gweld, nes ti sôn am y nerfusrwydd na, fel oedd Mael yn gweud, gen i weld ambell i enghraifft nawr, tiod, twitchy yn bendant. Ni fethu gweud yn bendant fan hyn, oedd hi'n agos i fod allan o'r cwrt. Ie, agos iawn. I gweud y gwir, fi'n credu mae ddwylo fe mas o'r bocs, felly Lang yn lwcus iawn yn fanna. Ac ar y cyfan, yn gyffredinol hyd yn oed, yn yr amddiffyn, ambell i bas bach yn mynd. Yw hwnna'n mynd trwy'r tîm pan mae pethau fel a'n digwydd? Ie, na, dwi ddim yn helpu amser mae pethau fel a'n digwydd. Mae fe'n gallu mynd trwy'r tîm, ond chymod, mae Emlyn Lewis na, mae fe'n cyfathrebu lot gyda'r tîm a bydd e'n sorto nhw mas, fi'n siŵr. Ie, ni'n gweld ambell i fraich yn mynd ond ambell i chwaraewr gair bach o gyngor. Mae da ni gwmni gwych mae heddi, Mael Davies gyda ni hefyd ar y bottom coch yn Saesneg. Will Evans, un o ser Casnewydd erbyn hyn, un o gen ser y gyngor yma, mae fe gyda Sioned. Diolch yn fawr, Del. Well, I have to say, we're really grateful because we know you're a busy man now, being a professional footballer and all that. Is Mark Jones looking after you on the red button, first of all? Yeah, I must say, every time I come down, he always looks after me. He's been good as gold. But no, it's whenever I have a chance to come and watch a Welsh Prem game, I'm always going to do it, so I love it. Thoughts on that first half, Will? Hwlffordd West, they're really up for this, aren't they? Yeah, it's been a cagey affair. I think the magnitude of the game is probably setting in a little bit. We were just saying it hasn't been too much quality, but I think second half maybe a little bit more of the same. I'm not sure, but just a little bit of magic will split the teams, I think. Did you expect a little bit more from Cardiff Met, Will? Yeah, I suppose every time you play Cardiff Met, having played for them and against them, they're always hard to break down. They're fit and, they'll go right until the end. But yeah, maybe a little bit more quality up top and
we'll see what happens. Well, let's talk Newport, Will. Just how much have you enjoyed this season? Yeah, it's been a great first season. If someone had said to me at the start of the season this is how it would go, I would have snapped the hand off. So yeah, I'm so happy for it. Looking forward to next season already. I mean, we finish on Monday, but can't wait to get going again. And starting consistently as well for the club, just how much does that mean to you? Yeah, it's honestly, it's great. It's like a dream come true, when, like I said, at the start of the season, if you said I would have started that many games, again, I would have bit your hand off. So, yeah, loving it. I've got to ask, because the kit photo shoot came out this week, and somebody is the star man of the shoot. Yeah, Jonah brought that up on commentary as well. No, they said they want someone with good hair or something. No, I'm joking. No, it was just something that was asked to do, and the kit looks nice. Other than like the picture of us and our trainers and the sliders, it went well. So yeah, no, poster boy. I'm not sure about that. How have you found the step up, Will? To pro level. Has it been a challenge at all? Yeah, I think it's just the magnitude of the games. Probably last year played 35 games, and that's a full season with cup competitions. And on Monday I think that's a 52 game season. So you're playing an extra 15, 20 games there, and it's just every day you've got to go in with that mentality to win, and it's set from the manager himself. So yeah, I mean, in terms of the level, you're playing around a professional environment. Everyone's a little bit amped up a little bit, but no, it's. I've adapted to it quite well so far. And you've got a Welsh derby to look forward to next season now against Wrexham. Yeah, I'm seeing videos of them in Vegas, which, it doesn't seem right. But, bit jealous. Bit jealous. But no, yeah, that'll be a really good one. Obviously, it's quite local to me, Wrexham, only 20 minutes from me back home. So, yeah, really looking forward to that one. Kincoed, Vegas, kind of the same thing. Well, exactly. Thank you very much for your time. Wel, mae'n ddisgwr fan hyn ar gampws Kincoed ar hyn o bryd. Hanner awr, ail hanner enfawr I ddod ar ôl yr egwyl. Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C.
Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C. Cyrraedd Ewrop yw gobeith Met Caerdydd a Hwlffordd. Mae'n ddisgwr ar yr egwyl rhwng gynderfynol y Gemau Ail Gyfle a'r Drenewydd yn disgwyl yn y rownd derfynol. Yn disgwyl amdano ni, mae'n tîm sylwebu ni. Nôl â ni at Mike Davies. Diolch Dylan. Wel, gofynnon ni'r cwestiwn cyn y gêm pwy fydd yn ymuno â Drenewydd, a ni ddim callach o ein, ond beth wyt ti'n gweld sy'n mynd i newid yn yr ail hanner yma? Swn i'n disgwyl gwell gan Met. Dwi'n disgwyl gweld hanner uniongyrchol ganddyn nhw. Dwi'n meddwl efo'r gwynt tu ôl iddyn nhw. Oedd nhw jyst yn taflu'r bêl bob cyfle gan nhw tuag at cwrt Cosby Hwlffordd. Oedden ni jyst yn gweld o bosib yn ryw newidiadau cynnar. Sam Jones ar y dde, Elliot Evans, falle fel ryw false number 9 maen nhw'n ddisgrifio, ynddo? Reit lawr y canol ar hyn o bryd. Ac Ond ychydig bach o newid ganol cae hefyd, Price rwan yn angori yn lle Cosby, felly mae yna rhyw tweaks bychan wedi digwydd. Gwyn ni weld os fydd yna lwyddiant yn dod o hynny. Dwi'n credu bod nhw wedi mynd tri yn y cefn fan hyn, felly Craven allan ar y dde, Harry Owen ar y chwith. Bosib bod hynny wedi digwydd i matcho lan yr patrwm sy'n gan Hwlffordd. Peniad da fan at Cosby gan Jones, allan at Craven yn croesi. Mae'n rhy agos at Zach Jones, ond dechrau'r pwrpasol mael gan y Met. Yn amlwg mae'r newid y siap wedi helpu yn barod. Fi'n credu bod nhw wedi mynd 4-4-2 yn edrych arno fe. Felly yn dod â Craven mewn i'r gêm a croesiad cynnar mewn i'r bocs. Fe'n cael ei chodi. Sy'n penion glir, Jones yn methu rheoli, a dyma'r capten Baker. Pwrpasol mae Chubb mewn yn y canol nawr gyda Emlyn Lewis, felly Kyle McCarthy allan ar y chwith, a dyma McCarthy'n derbyn y bêl. Mewn i drad Elliot Evans, amser ganddo fe droi a'r bas ymlaen at Cosby, dim cam sefyll yn erbyn Cosby. Charlie Cosby gosod y bêl at Evans! O'r bêl yn taro yn erbyn Bog, mae'n rhydd i Craven, a'i ergydau yn syth at Zach Jones. Mae'n munud a hanner sydd wedi chwarae Owain, a ni wedi gweld newid yn barod. Da ni wedi gweld mwy ganddyn nhw yn y munud a hanner yna. Na welson ni yn yr hanner cyntaf i gyd. Symudiad gorau'r gêm i Met, mae rhaid i ni ddeud. Jyst chydig bach fwy o wmff yn ei chwarae nhw. Chydig bach yn fwy dynamic ar draws y cae i gyd, yn symud y bel yn gynt. Dwi'n meddwl os allan nhw gario'r momentum yna rwan, drwy gydol yr ail hanner. A dyma Chubb mewn i drad Jones. Craven sy'n chwilio am yr hediad gan Cosby. Cosby'n croesi, a mae'n rhy agos eto at Zach Jones. Mae'r dyn yma wedi gwneud y newidiadau yn do. Cosby yn angori ganol cae yn hanner cyntaf, ddwywaith mae wedi ffeindio lle, a da ni'n gweld dipyn o bloc gan Bog chwarae teg. Dim breichian fanna, jyst gwneud siŵr bod yn aros yn gadarn. Wedyn digon o nerth ar yr ail ergyd, ond llawer gwell. Ac Cosby jyst yn gwneud yr hediadau pwysig yna ganol cae. Ti wastad angen rhywun yn gwneud yr hediadau hwyr yna. Fyny'r Hwlffordd rwan ymateb i'r newidiadau. Gwyn ni'n enwi Henry Jones, Jordan Davies a Hawkins mor aml yn yr hanner cynta. Dim un o'n nhw wedi cael cyffyrddiad yn yr ail hanner. Bydd yn bwysig pan fydd Hwlffordd yn cael y bêl mael, bod nhw'n cadw'r bêl, oherwydd ddim yn un pic sy'n eisiau lawr y cae i'r Met, gyda Matais y gwynt. Yn amlwg, a dyna beth mae Hwlffordd yn gwneud yn dda yw cadw'r pêl. Felly, os maen nhw'n gallu cadw'r pêl, cadw'r meddiant, bydd hwnna'n help fawr iddyn nhw. Owen. Bryn welon ni fe yn yr hanner cynta i bas letraws at Craven rownd y gornel. Mae'n disgwyl rwy'n i fod na, Bog sydd yno i Hwlffordd. Ond sy'n nhw wedi camu lan ger y Met, a dyna nhw yn ennill y bêl na nôl. Baker a Price ar briwsion mewn at Harry Owen. Hwlffordd nôl yn ei siap, triad ymysodol. Fe wedon ni cyn y gêm o wain, fe byddai'n gêm dyn. Dwi'n credu welwn ni wech gol yn yr ail hanner yma. Na fi na chwaith. Na fi na chwaith. Mae hon yn gaddo bod yn un o heina lle. O'ch ti'n sôn reit ar ddechrau'r gêm, mae o gyntaf na. Mor bwysig.
A felly dyna pam bod i mor dim ar ddau dîm, y chwaraewyr i gyd yn ymwybodol o'r ffaith yna ddim eisiau gwneud camgymeriad. Davies, lledydd i allan at Wilson ar ôl ysgellwr yn erbyn Harry Owen. Tu fewn at Corey Shepherd, Shepherd i'r llawr a mae'r drosedd gan Cosby. Ac mae yna gwestiynu am Gerdyn fan hyn. Jyst mae'n mynd yn bach yn hwyr oedd yn de. Shepherd, a falle bod y disgwyl gan Cosby, bod Shepherd yn mynd i gymryd cyffyrddiad a wedyn chwarae'r bas, ond jyst chwarae rownd y gornel. Wilson yn bwydo Shepherd, Shepherd wedyn rownd y gornel efo cyffyrddiad cyntaf. Jyst mae'n mynd bach yn hwyr. Ddim yn bas orad rwan, arwain at y cyfle yma. Mae Fil wedi sgorio o tu allan y cwrt Cosby. Mae yna bwyllgor gan Hwlffordd fan hyn a Brwsesi, ffafrio i drod chwith, Henry Jones yno hefyd. Mael, pwy ddod ti'n meddwl sy'n cymryd on? Jamie Fil fi'n credu, achos mae fe wedi sgorio, fi'n credu mae fe wedi sgorio cwbl o goliau tymor hyn, ac mae'n edrych fel mae fe sydd yn mynd ei. Chydig o ddiwyniaeth sydd angen. Mae yna 5 yn y wal amddiffynol. Mae yna fwlch amlwg i ni'n gweld o pwynt sylwebu. Fil o gwmpas y wal ac Alex Lang yn taflu hunan i'r chwith. Ac yn arbed yn dda, ond oedd hi'n gegrydd pwerus mewn i'r gwynt. Fil yn ei tharo'n dda, ti'n siomedig bron oherwydd i Elliot Evans ddim yn neidio, fod i'r unig un yn y wal yn fanna. Mae Emlyn Lewis yn neidio wrth i ochr o, ond drwy beidio mae'n gadael y bwlch. Tafliad hir gan Wilson. Mae'n syrthio yn garedig i'r Met a maen nhw'n gallu taro'r bêl yr holl ffordd lawr y ca. Gyda Mael gan Fil. Na, mae fe'n gallu neud hynny. Mae fe'n dda iawn ar set pieces, mae fe'n neud ciced cornel dda, ciced rydd da, felly dda iawn fyna gan Fil. Yr ergyd gynta a darged yn yr ail hanner i Hwlffordd gan Jamie Fil. 51 o funud wedi chwarae, dim un cic gornel hyd yn hyn. Dwi'n credu bod fi wedi sylwebu ar gêm y tymor hwn a dim un cic gornel yn yr hanner cynta, ond dyna ni. Sgiliau bach dawn y bas yn ildio meddiant a Hwlffordd braidd yn ffodus a Wilson yn helpu'r bêl mlaen. Gyda Hawkins oedd ar sgiliau bach pert yn y lle cynta ond yn ildio meddiant. Dyna beth mae Hwlffordd yn gofod bod yn ofalus nawr, bod nhw ddim yn ildio'r pêl na yn jet yng nghanol ca. Hir gyda mantais y gwynt yn rhoi pwysau ar amddiffyn Hwlffordd. Fil mewn at Wilson. Wilson angen iddo gael ei ben lan. Ceisio bwydo Davies, ond eto Met yn dwy'n y bêl. A mi oedd yna drosedd gan Jamie Fil, a fe welwn ni Cerdyn Melin cynta'r gêm, a hynny i Jamie Fil a'r Harry Owen. I'n heiddi hwnna, Owen? Jyst rhyw fagliad yn gwybod bod Owen ar ei ffordd y de. Mae jyst yn gadael ei droed chwith yna, jyst yn hongian. Mae'n gwybod yn union be mae'n neud, sy'n jyst yn sylwi rwan, y droed chwith, jyst yn mynd am y bagliad. Harry Owen yn syrthio chydig bach yn hwyr, ond heiddi'r gigrydd ar Cerdyn hefyd. Gyda'r math hyn o gigrydd te, Mael, beth ti'n disgwyl fan hyn gan Tom Price? Edrych am Emlyn Lewis yw'r peth mwy amlwg i fi, gan bod mor dda yn yr awyr. Ond mae Met yn gweithio ar llawer o gigerydd, felly gawn ni weld nawr. Dwi'n mynd at Emlyn Lewis, mae'n mynd tuag at Chubb. A mae'n frwydr corfforol rhwng Chubb a Dylan Rhys. Felly taw Emlyn Lewis oedd y dicoi fyna, Owain. Dwi'n meddwl bod nhw eisiau Emlyn Lewis gael yr ail bêl, oherwydd maen nhw'n hefyd yn sylweddoli. Mae Jenkins yn dda yn yr awyr, mae'n dipyn o frwydr, pwy sy'n mynd i ennill bob peniad. Felly, tynnu Jenkins i ffwrdd o lle mae'r bêl gyntaf yn mynd i fynd. Dyna di'r dacteg. Ond chwarae teg am ddiffynwyr eraill Hwlffordd yn amddiffyn hon yn dda iawn. A Dylan Rhys y captain oedd hwnnw, mae'n deall popeth o ran tactegau Met Caerdydd. Wedi chwarae cymaint o gemau iddyn nhw. A Brwsesi, hir eto yn obeithiol. Dyma Lang yn dod, oedd hi ar ei linell. Mae hwnna'n pas dda, os ta bas oedd hi, achos mae wedi cyrraedd Sam Jones. Jones yn erbyn Borg. Mewn i tuag at drad Elliot Evans, mae'n torri'n garedig i'r Met. Cosby at Jones. Jones yn croesi tuag at Baker, y capten. Ychydig tu hwnt yn cael ei dal ar y gwynt. Ond cyfle da i'r Met. Jyst y croesiad ola na ddim cweit
Be sy'n nhw'n ddisgwyl, Sam Jones just yn ceisio mynd efo'r cri yma na teg at y postyn pella. Mae'n gofyn i'r croesiad fod yn berffaith i daro'r nod. Dipyn gwell. Fydden nhw'n fodol yn iawn efo sut maen nhw wedi cael y 10 munud, sut maen nhw wedi perfformio yn y 10 munud cyntaf yma yn yr ail hanner. Pan o'n i'n gwylio gêm nithwr, boes, fel gêm gwpan, oedd cymaint yn y fantol. Ond ni'n gweld y gêm hon heddiw, mae fel yn adlewyrchiad falle o gêm gyngrau, mae'n fwy na gêm gwpan, gyda cymaint i chwan amdano. Ie, na, fi'n cytuno, mae wedi bod yn gêm eitha nerfus, fi'n credu, ond na, fi'n credu un gol a gall hon tanio mewn i gêm dda. Gallwch chi bod Hwlffordd yn chwarae mewn i ddannedd y gwynt fan hyn, sy'n chwrlio o gwmpas campws cyn coed. Oedd Elliot Evans sefyll o flan Henry Jones. Jones cael ei ddanfon yn ôl gan ein dyfarnwr. Gan ei mlaen o. 10 munud i chwarae yn yr ail hanner. Parhau yn ddi-sgôr, lle yn y rownd derfynol o'r Gemau Ail Gyfle yn y fantol. Dyma Jones yn ei chrymanu ddi mewn. Met sy'n ennill y peniad cyntaf, mae'n cyrraedd Wilson eto yn obeithiol ac yn siomedig o waith. Mae'n chydig bach yn siomedig, da ni'n gweld rwan, maen nhw'n llithro yn ôl, maen nhw allan o siap am y tro cyntaf yn y gêm. Shepherd yn gweithio'n dda yn ôl chwarae teg iddo fo. Dyma'r safleoedd pwysig rwan i Met. Cic y gosod, tafladau hir, maen nhw yn mynd i weithio. Dim ond un cic glaw cas sydd eisiau gyda'r gwynt hefyd yn dyfe i'r cyfeiriad cywir, a mae'r amddiffynwr neu'r chwaraewr canol cam penio allan am dafliad, a mae'n mwy fel cic gornel, bod ni ddim wedi gael un. Dydd, Green yn ei ddisgwyl. Tafliad hir gan y Met, mae Bog wedi galw. A mae Jordan Davies yn atal y gic gornel, ond tafliad hir pellach fydd i Chubb. Ti'n mynd i gysgu heno os dos am cic gornel heddiw nag oes mai? Mae'n glwstwr y chwaraewyr o gwmpas y gôl geidwad. Jenkins yn ei hennill hi. Ac o'r diwedd, i ni cael cic gornel. Wel, ni wedi bod yn gweud efallai taw o safle tebyg byddwn ni'n cael goliau. Cic rydd, cic gornel, tafliad hir. Cyfle fan hyn i grymanu'r bêl mewn. Eto y Met yn clystyru chwaraewyr o gwmpas Zach Jones. Yr arwydd ar y drod chwith. Owen at y postyn pella'r peniad. Chubb heibio'r nod. Mae Chubb wedi anafu yn y broses hefyd. Ond mi fydd yn siomedig ar y mae'n talu gefn o, dwi'n meddwl. Croesiad tuag at y postyn pella. Oedd ar ei ysgwydd wedyn, felly diolch cweit. Mae'n symud i ffwrdd o'r gol a wedyn gorau newid siap i gorff o bosib. So mae'n amseru honna. Cyfle a hanner. Agosau at yr awr yma ar gampws cyn coed. Parhau yn ddisgôr, ond bach mwy o fywyd yn yr ail hanner yma, mae'n? O, sy'n sicr. A mwy o Met Caerdydd yn yr ail hanner. Y newid siap yn amlwg wedi helpu. Rwydyr canol call weddol yna, Corey Shepherd. Mae'n cael drafferthu gyda'r ganaf yn ystod y tymor. Ddim wedi chwarae cymaint o hynny o gemau. $2,000 o bunnoedd yn Ewrop yn y fantol fan hyn i'r tîm sy'n ennill y gemau Ail Gyfle. Felly dyna pam i ni'n gweld gymaint o densiwn yn y gêm hon. Lewis at Evans, cofio bod Met Caerdydd wedi bod i'r rowndiau terfynol. 2 gwaith yn barod wedi ennill yn 2019 a hynny ar gicio o'r smotyn o wain, a felly bydd rhaid i ni fynd yr holl ffordd hyn o ma. Ie, bosib iawn. Dwi'n meddwl pan ti'n gweld un rownd gyn derfynol llawn cyffro, bydd un yma jyst yn hapus. Bydd yn gallu ymlacio rhywfaint. Dwi'n meddwl Mael yn deud, efallai
Rhys Gyffes ddim yn un am ymlacio yn ormodo fydd y gwaith paratoi'n dechrau. Dwi'n siŵr fydd o'n ymlacio am wythnos o leia. A wedyn bydd paratoi a twyni tywod, efallai fydd y lleoliad gynta. Ydy, na, mae Rhys Gyffes yn hoff iawn o'r yna, so... ond na, dechrau'r ddim yn gyn ar yna. Twyni tywod, borth. Chwarae, back in the day. Wedi chwarae awr, boes. Fe fydd y fforddwyr nawr yn edrych i'r fainc. Pwy sy'n mynd i newid y gêm hon? Chi'n edrych ar yr hyn sydd yno. Mae Lewis Rhys yn taro chi o ran rhestr yr eilyddion i'r Met. Iwan Evans, Leahy, Elliot Duggan. Digon o ddewis gan y ddau, ond ti'n gweld o waith. Alle newid neu fydd nhw'n dyfal barhau. Ie, fydden nhw'n dyfal barhau am spel am bach, dwi'n meddwl. Jyst roed i'n hun yn sefyllfa chwarae'r Hwlffordd. Weithiau mae'n cymryd chydig bach amser. Pan mae'r Gwrthwynebwyr yn newid system, mae'n cymryd rhyw 10 munud chwarter awr jyst i feddwl, reit, be mae hi'n di wneud wan? Pwy dwi'n gorau barcio am weddill i gêm? Ydyn nhw'n dechrau arfer? Dwi'n meddwl, dwi'n meddwl y Met yn tyfu fewn i hon. Met sydd ar meddiant. Trad bach da gan Craven. Cadw'r meddiant. Bydd fwy o basis ni wedi gweld yn yr ail hanner. Dyma Emlyn Lewis yn camu mewn i ganol ca, ond mae'r drosedd yn cael ei roi. Jimmy Fiel yn pledio nad yw e'n eog. Beth ti'n meddwl, Mael? Ie, na, mae'n kick rydd yn credu ni. Henry Jones just bach yn hwyr. Ydy ar y ffordd lawr? Wel, dwi'n meddwl oedd Emlyn ar ei ffordd lawr yn ceisio mestyn, oedd ei gyffreddiad olaf o yn drwm. Alla bod yna rhyw elfen o banic yn meddwl, o na, dwi'n eisiau gweld Hwlffordd yn gwrth ymosod y fama. Dyna pan oedd yna mestyn. Mi oedd hi'n drosedd just, oedd chydig bach yn ffodus. Rhyw gyfle bach, bo hon, mewn safle chydig bach yn gonolog hefyd. Wel, Price, Baker, Elliot Evans sydd dros y gic rydd. Mae yna ddau yn y wal amddiffynol i Hwlffordd. Os ti'n gweld symudiad? O, gewn ni weld nawr. O, mae'r symudiad a'r bêl allan at Grefen i newid yr ongl allan at tuag at Chubb. Efo fydd hi yn gic gol ail o'r hanner, gic gornel a ail o'r hanner i Met. Rymani di mewn ar ei drod dde. Ddim cael ei chlirio. Baker yn disgwyl amdani. Hwlffordd yn clirio rhyw ffordd rhywsut, ond y capten Baker sydd yn gosa ati a thafliad fydd i pen pella. Mae'n y gyfle i gymryd i'n cyflym, ond maen nhw'n mynd i aros o ran match-up a'i dafleadau hir. Maen nhw'n dyfal barhau ar hwn Owain. Yndi, rhyfedd efo'r ciciau cornel, maen nhw'n gadael y cwrt Cosby i gyd yn wag. Yr holl ddynion i neu tu allan i'r cwrt, neu ar y llinell o gwmpas y gol geidwad. Hedfan at y bostyn agosa. Hwlffordd na'n eill y peniad cyntaf, Price, allan at Chubb. Chubb yn ceisio curo i ddyn. A gwaith da amddiffynol pen pella i ennill gic rydd a rhwystredigaeth i Ryan Jenkins. Richards yn gwfwn mewn trafodaeth. Ti'n meddwl? Owain, bydden nhw'n digon hapus i weld yn mynd yr holl ffordd i gicio o'r smorti. Bydden nhw'n gweld hwnna fel llwyddiant? Dwi'n meddwl fes nhw eisiau ennill y gêm yn y 90. Mae yna newid wedi bod yn sicr o ran momentum y gêm ers yr hanner. Os mae'n parhau fel yma, falle fydden nhw'n newid ac ymwneud iawn, oce. Rwy'n ni fynd â hon i amser ychwanegol. Ond fel mae peth ar hyn o bryd, digon amser ar y cloc, fydden nhw eisiau hon orffan yn y 90. Efo nhw'n ennill y gêm yn amlwg. Lewis ar yr ongl. Hir mae'n mynd ar peniad nôl gan Wilson a mae'n un dda o'r y teg. Mwy o chwaraeon ar lein heno yma. Casnewydd yn erbyn Llanymddyfri yn fyw am 7 o'r gloch ar y ffordd.
Sadwrn chwaraeon. Dwi'n sy'n disgwyl amdani. Dwi'n hapus i wedi mynd dros yr ystlys. Hwna'n adlewyddiad o yn cael fel fy nifer ond ni'n teimlo. Cymaint o densiwn, cymaint yn y fantol. Cyngres Europa i y wobr. Yw'r tîm sy'n ennill y rownd derfynol. A bydd Chris Hughes yn edrych ar y gêm hon ac yn ddim yn ofni dim, byddwn ni'n meddwl. Ffyrddiad ola gan... Ie, wel, beth dwi'n meddwl bydd Chris Hughes yn meddwl, te, o'r yn gwylio'r gêm hon, yn amlwg. Bydde fe eisiau amser ychwanegol, a siŵr o fod, bydde fe moyn i Hwlffordd ennill fel bod mantais cartre gan y Robinied. Mae Drenewydd yn dîm sydd yn cael cyfnodau da a gwael. Felly, os maen nhw rwan yn amlwg wedi cyrraedd rhyw fath o gyfnod da, maen nhw'n mynd i fod yn anodd i'w stopio yn erbyn unrhyw un. Oherwydd, unwaith maen nhw'n clicio, mae gen nhw jyst rhyw ffordd anodd i chwarae neu erbyn. Ond, bod ni'n edrych ar y gêm yma, pwy bynnag fysa nhw'n ei wynebu, efallai Drenewydd fysa'r ffefrynna. Ond mae tîm fel y Met yn gallu bod yn styfnig dros ben hefyd. Felly, sa'n wythnos nesaf yn gêm holl o wahanol i Drenewydd i be gath nhw'n eithrio mewn i fewn yma. Pas dda i ryddhau Wilson. Wilson mewn i'r cwrt cosbi, cyfle mergyd. Bêl yn cael ei tharo lawr. Gyda Ail Gyfle. Ceisio croesi ac allan am gigornel gynta'r gêm i Hwlffordd. Ond oedd pas o ganol can, holli am ddiffyn y Met. Cyfle i Wilson. Ond oedd e'n wastraffus o wain. Wel, gath o gymaint o le. Yn yr hanner cyntaf, Met Caerdydd yn chwarae fo 4 yn y cefn. Mae gen ti gefnwr chwith ag asgellwr chwith. Lle efo'r newid system, cefn asgellwr 1 yn erbyn 1. Felly mae Wilson yn cael y gorau'r frwydr yna. Harry Owen sy'n chwarae'r chwith. Ymosodwr yn naturiol, di o ddim yn gwneud i waith amddiffynol. Mae Wilson yn siomedig nad ydy wedi cael ergyd tuag at y gol. Ddim yn argyhoeddi gyda'r cyfle a Brwsesi sydd ar arwydd. Hon yn climanu mewn ar ei drod chwith ac y postyn pella mae'n mynd. Disgwyl amdani, Shepherd, Ail Gyfle. Allan am gigornel. Ie, anlwcus. Shepherd, efallai fod y bêl yr ochr arall, sy'n syrthyn garedig ar ei droed dde. Sa'n llawer yn well na Cori Shepherd am daro'r bêl. Felly sa'r dyn yma wrth yn ochr i'n dadla bod o fyny na hefyd chwarae teg iddo fo. Ond Shepherd, gwneud yn dda, cyffyrddiad bach da. Ennill y gic, a jyst y cyfnod cynta o lwyddiant yn ymosodol da ni wedi gweld gan Hwlffordd yn yr ail hanner. Henry Jones i dros y gic gornel yma eto i'w chrymanu ddi i mewn. Llawer o daldra yn hym Hwlffordd. Mae Jenkins yn cael un yn rydd a'i beniad ychydig heibio'r postyn am y tro cynta yn y cwrt cosbi. Mae Jenkins yn cael y gorau o Emlyn Lewis, ond i beniad heibio'r nod. Oedd o'n siomedig, mae di colli ddyn. Emlyn Lewis, dwi'n siŵr os mae'n mynd dyn yn ebyn dyn. Fydd o'n siomedig, oherwydd mae Jenkins di cael y gorau hon efo'i rediad yn glyfar. A wedyn, taro'r targed. Efallai bod o'n exeitio ma o, dwi'n mewn lle yn fama. Dechrau gwella, boys. Jones, ond Wilson mewn yn gryf. Mewn i'r chwarter ola, parhau yn ddi-sgôr, a Brwsesi ar y bêl i Hwlffordd. Hawkins yn newid cyfeiriad y chwarae allan at Davies. Mae wedi bod yn dawel yn yr ail hanner yma. Sonio ni am newidiadau possible. Lewis Rhys ar dop yr rhestr o ran y myfyrwyr. Cyniad i gyfeiriad gan Hawkins. A diw Hawkins a Davies, maen nhw wedi mynd fel petai nhw'n absennol yn yr ail hanner yma. Mael. Yr un llawer dwylach yn yr ail hanner. Fi'n credu mae eisiau nhw bod ar y pêl bach yn fwy fel yr hanner cyntaf a Henry Jones i ffindio nhw. Lewis Rhys ni'n clywed sydd yn ymbaratoi. Derbyn y cyfarwyddiadau. Mae hwn disgorio yn erbyn Hwlffordd yn barod yma ar gampws cyn coed. Mae un fuddigoliaeth yr un i'r ddau dîm. Hwlffordd efallai heb sgorion swyddogol oherwydd gol i rwyd i hun gan Sam Jones oedd ennill y pwyntiau ar ddol y bont. So bod goliau gan Jones a Rhys yn
ennill y pwyntiau yn y gêm gyfatebol yma. Hir. Cyfniad tu fewn. To'r rwydr canol ca mor bwysig a Price sydd yno. Cyffyrddiad gan Baker mewn i drad Elliot Evans. Mae un i lledu ddi at Sam Jones. Dyma Cosby. Craven tu fewn at Price. Price ceisio curo i ddyn i greu ongl am... O, oedd yna wthiad fanna, o mae wir yn mynd i fod yn gic o'r smotyn. Beth yn y byd oedd yn mynd trwy meddwl ar Henry Jones. Fe sydd wedi ildio'r gic o'r smotyn. A mae'n benderfyniad cywir o wain. Mae'n gwthio far i gefn. Mae'n wirion. Oherwydd, yndi mewn brwydyr efo Price yn yr ail hanner yma. Felly dyn yn erbyn dyn, a mae'n colli ddim. Mae Price yn mynd heibio fo. Ond yn y sefyllfa yna, ti wedyn yn ti'n gorau parchu bod yr amddiffynwyr, bod Dylan Rees yn mynd i gymryd drosodd a gwneud y gwaith drostech di. Felly mae Henry Jones yn panicio. Mae'n penderfynu mae'n gwneud penderfyniad hirt, gwthiad yn y cefn, Price yn syrthio wrth gwrs fod hi'n gic o'r smotyn. Wel, oedd hi'n gic o'r smotyn yn y gêm neithiwr. Aaron Williams, y bêl yn cael ei harbed gan Harry Lloyd, ond yna'n rhwydo. Elliot Evans, gyfartal o ran prif sgoriwr gyda Sam Jones. Mae Zach Jones yn cwestiynu. A mae Elliot Evans sgorio yn 2019 yn erbyn y Bala. Evans yn erbyn Zach Jones. Elliot Evans! A mae'r bêl yn cael ei harbed! Yn wych gan Zach Jones. Yn taflu hunan i'r chwith. A mae e'n wych gan Zach Jones. Y gŵr o Zeeland Newydd yn cadw Hwlffordd yn y gêm. Wel, pa mor gostus bydd hwnna, Mael? Costus iawn, ond Elliot yn gwneud popeth yn gywir, digon o bŵr ar y pêl. Ond Zach Jones yn safio'n dda fyna. Am arbediad. Hon ydy'r ochr mae Elliot Evans yn ei ffafrio, dwi'n meddwl, efo cicio'r smotyn. Mae'r golgeidio Jones yn penderfynu, gen i ryw syniad pa ffordd mae'n mynd. Mae fraich o, go iawn wan. Hyrwyd mae bron yn deifio yn rhy bell, ond mae fraich o wedyn, mae'n octopus, jyst yn taflu'r fraich na fyny. A mae'r fraich yn gry ac yn gadarn hefyd am arbediad. Oedd yr uchder ddelfrydol wedwn ni i'r gol geidwad, ond mae eto yn arbediad rhagorol. Mae'r bêl eto gan y Met. A tafliad hir fydd yn dilyn. Chyb ar bêl. Wel am gyfle eiraidd i ennill y gêm. Tafliad hir, bêl yn cael ei ffenio allan, nôl gan Price a Jones yn awdurdodol. Wel, os oes ni'n Henry Jones, swn i'n mynd at y golgeidio drwan, de. Roedd cwtch, asos, a mae wedi hefyd, chwarae teg, a mae'n heiddi. Hyrwyd fel chwaraewr, mae'n deimlad anifyr iawn pan ti'n ildio cic o'r smotyn. Yn enwedig y math yna ddigwyddiad, gwthiad ddiangan. Mae o'n ddiolchgar dros ben, a dim syndod gweld y sws. Wel, allai wedi bod yn ddihirin go iawn yn allai fe. Betai'r gol na dim mewn. Dwi'n syni, mae dim snog o ddim ei. Pennac yn gyn golwr i hun. Fe bydde wedi bod yn falch ar arbediad rhagorol na. Gwych. Gwaith da gan y gol geidwad, Mael. Gwaith gwych gan y gol geidwad, Mael. Arbediad gwych gan Zach Jones. Arbediad campus iawn. Wel, mae'n parhau'n ddisgwr. Oes, ni'n bron y bod a chwarter awr yn unig yn weddill. Oes unrhyw un mae'n ennill y gêm hwnnw? Ti'n gwybod fel arfer cyn gêm pan ti'n sôn, reit, mae yna lot o goliau mynd i fod yn hon a ti'n jinxio. Fflag di cael digon hefyd, dwi'n meddwl. Y fflag yn cyffling. Dim bai y fflag oedd hi. Sam Jones, felly bod angen sbio'r Elliot. Ond nath o daro'r gic o'r smotyn, iawn do. Yn aml iawn, da ni dweud, mae yna goliau mynd i fod, da ni'n jinxio mewn ddi-sgôr, dwi'n mynd yn groes. Sam gol yn mynd i fod yma, mae boys. Dim chance. Hwlffordd yn colli'r meddiant, dyma Craven. Reverse psychology oedd hwnna, mate. Mewn i'r canol a hi peniad allan, a Wilson yn y fan ar lle i glirio i fyny at Hawkins. Hawkins prin ni wedi gweld yn yr ail hanner, a mae'n cael un am bant. Mae'n chwilio am gymorth.
Mae'n rhoi freichi allan. Rhoi Rhys mewn trafferth mewn ffordd, ond mae'n gicrydd. Elliot Evans Drian yn methu y gic o'r smotyn tyngedfennol yn erbyn Cei Conna pan gollodd y Met o 10-9. Dyma hi eto. Ie, fydd yn siomedig yn amlwg. Mae wedi cymryd gymaint ohonyn nhw dros y blynyddoedd, mae wedi sgorio gymaint ohonyn nhw. Beth yw'r record i dy Owen, mae'n gicio o'r smotyn? Dwi'n mynd licio sôn am hyn yma. 7 allan o 7. Mael, wyt ti'n un am gicio o'r smotyn? Dwi wedi, ydw. Na, fi wedi cymryd 2 a wedi sgorio 2, so... record 100%, felly mynd mewn i Ewrop. Be'n dyna chdi, mate. Felly ddim cystal, ond ni ddim yn un oedd yn cymryd gicio o'r smotyn yn aml iawn, achos oedd Tommy Morgan a Kevin Morrison ar un bach i'r bêl trwy'r amser. Ond ni... Mae'n ailyddio, gyda chdi symud yma. Cwarter awr yn weddill, Met dim, Hwlffordd dim, a Elliot Evans Drian, fe sy'n cael ei aberthu. Mae'n derbyn cydymdeimlad felly gan y tîm hyfforddi, a Lewis Rhys sydd ymlaen. Mae gan Lewis Rhys goliau 8 gol yn yr uwchgyngrau'r 9 o ran cyfanswm. Felly fe fydd yn fygythiad cyn chwaraewr Seintiach. Gwych gan Harry Owen. Owen yn arnofio draws yr wyneb fanna. A dyma Rhys o'n tackle wych gan Jenkins. Chubb yn chwilio am Cosby. Mae Cosby yn lwcus i gael y be. Mae'n torri at Rhys. Rhys yn ffigio ac yna'n croesi, a mae allan am gic gornel oddi ar Corey Shepherd, ond mae Met dal yn bygwth, Mael. Iddyn nhw methu'r gic o'r smotyn. Lewis Rhys yn neud argraff straight away, chi'n gwybod, cynnig bach mwy o gyfymder na Elliot Evans falle, a dyna beth sy'n eisiau ar Met Caerdydd. Ac eblaw am gic rydd Jamie Veal, mae'n anodd meddwl am unrhyw gyfleoedd eraill mae Hwlffordd wedi creu yn yr ail hanner. Ni mewn i'r cwarter awr ola. Rhys, yr eilydd. Mae'n mynd, mae Jones yn penderfynu dyrnu. Mae'n dyrnu'n llwyddiannus, Craven, pas dda, allan at Rhys. Rhys yn erbyn Abruzesi, ond pas lac ymyl y cwrt Cosby. Y Veal yn gwneud yn dda yn y lle cynta i glirio. Nôl gan Price. Price yn ei chodi ddi lawr tuag at y gornel. Ydy ni'n rhedeg bant ar y gwynt. Na'n wir, mae Rhys wedi gwneud yn dda i ennill cic gornel a rhagor o bwysau ar amddiffyn Hwlffordd. Chwarae teg, mae'n dod ar y cae, di cael argraff yn syth, mae hon yn gic gornel beryglus dros ben, yn mynd efo'r dacteg o gael lot o ddynion ar y llinell o gwmpas y gol geidwad. Disgwyl rhywbeth tebyg iawn efo'r gic yma hefyd. Dyfal barhau gyda'r bêl yn cael ei chrymanu tro hwn at y postyn pella. Mae twy hwnt i bawb, am hwnna'n siomedig iawn, Mael. Siomedig iawn, dim fel yr un just cynni. Chymod, fydd un bêl briliant gyda Lewis Rhys yr un cyntaf, ond hwnna just bach gormod arni. Fel i atgoffa pawb, os bydd hi'n gorffen yn gyfartal wedi 90 munud, fe fydd yna hanner awr o amser ychwanegol, ac os oes angen ciciau o'r smotyn. Wahanol i gwpan Cymru, lle nad oedd amser ychwanegol ar syth at ciciau o'r smotyn. Zach Jones fyna yn cuddio i liged. Mae'r haul yn uniongyrchol yn ei liged heb gaban. Lewis yn galw, fe sy'n ennill. Y penni ar allan gan Jenkins. Rhys yn amlwg ers dod i'r ca. Ond Hwlffordd yn dianc, a mae gan Wilson lle o'i flaen ond yn rhy bell eto o flaen Jordan Davies. Mae'n heb creu dim byd yn yr ail hanner mae lawr y fe. Fe wedys ti Owain bod Hwlffordd falle'n difaru nad o'n wedi cymryd i cyfleoedd yn yr hanner cynta. Bydd Met yn meddwl yr un peth, ond dyma'r Hwlffordd yn dod ar bas ymlaen gan Jenkins, ceisio hollti'r amddiffyn tuag at Jordan Davies. Ti'n meddwl bydd Met yn difaru, ond hyd yn oed yn fwy wedi methu gic o'r smotyn? Ticir. Hwlffordd hanner cynta, gafon nhw gyfnodau da. Ti'n meddwl, mae yna rhyw gyfle bach arall yn mynd i ddod i'r ddau dîm, so ti'n teimlo. Wedi bod mor dyn, efallai ar hyn o bryd.
Mae'r sgôr yn adlewyrchu y gêm i bob pwrpas. Os a un tîm wedi gwneud digon i fod ar y blaen y falle ddim. Rwy'n yn heiddi ennill i ar hyn o bryd. Dim ar hyn o bryd, ond bydd mwy o cyfleon yn dod i Met Caerdydd a Hwlffordd a dim ond un sydd eisiau. Beth sy'n mynd trwy meddwl chwaraewyr ar e? Cymaint yn yfantol mae la chydig o amser ar ôl. Ie, na, chi'n bod, dim panic stations. Mae rhaid just cadw'n calm a just cadw fynd, achos mae chance yn mynd i ddod a mae'n gallu cymryd un, bydd hwnna'n ddigon. Felly, na, just cadw fynd. Bydd Hwlffordd yn aptusa na Met Caerdydd i weld amser ychwanegol? Ie, o bosib rwan, sy'n mae'r ail hanner di mynd. Da ni'n cyrraedd yr amser lle ti'n dechrau gofyn wrth y dyfarnwr, ti'n sbio ar y cloc. Faint sy'n edrych? 10 munud, mae hwn yn mynd i fod yn gyfnod nerfus. Tafliad hir Jack Wilson. Fe geith Ail Gyfle, mae'n mynd am ergyd uchel! A mae syth drwodd i Alex Lang, oedd wedi penderfynu beth oedd yn mynd i wneud yn syth. A dyma Lang yn rhyddhau gyda mantais y gwynt yn ceisio o'r pwysau. A Brwsesi'n cael trafferth gyda'r hael. Yn penio ar yr ongl. Cael ei chasglu gan Harry Owen. Owen. Bas tu fewn at Baker. Baker at Rhys ar ei drod chwith. Bale yn cael ei tharo lawr ac yn gwyro allan. A Zach Jones yn gwneud yn dda i atal y gig gornel. Ie, nath o'n dda iawn chwarae teg y gol geidwad i stopio yn y diwedd. Rhys, un peth yn ei feddwl o. Dal y Bale i fyny, ia, ond doedd dim ots gyda fo be oedd ei blaen o. Just eisiau troi, cael ei ergyd teg at y gol. Fel unrhyw ymysodwr. Eisiau bod y seren, eisiau bod yr un, yr arwr sy'n cael y gol holl bwysig na. Wel, Bog yn reoli'r Bale, ond Rhys sydd yn ei chasglu ddi. Rhys wedi bod mor amlwg ers dod i'r ca, a fe sy'n croesi. Allan gan Hwlffordd. Mae'n wrthdrawiad yng nghanol ca. Dim trosedd Price. Byddai'n harfan Cymru ec gyda Mail ac Emlyn Lewis. Lewis geisio codi'r Bale fel ergyd golf tuag at Cosby. Mae'n mynd allan am dafliad a ni'n gwybod beth sy'n dod nesaf, Owen. Yndan, ti'n cyfeirio at Price yma. Dwi'n meddwl mae Price wedi cael ail hanner da iawn. Fod i'r rheswm, a bod Henry Jones ddim wedi gweld llawer o'r Bale o gwbl. Mae wedi dawelu fo, ennill i gic o'r smotyn hefyd wrth gwrs. Jyst i angori'n dda yn ganol y cae yna. Ond ie, o bosib, os o anna gol am ddod o ryw sefyllfa tebyg i hon, dyna sut da ni'n gallu gweld ti'n dod. Clwstwr y chwaraewyr yn y cwrt bach. Disgwyl tafliad Chubb mewn mae'n dod. Yr ôl beniad gan Sam Jones. Mae'n cael ei chlirio dros dro. Jenkins yn codi. Cliriad acrobataidd gan Hwlffordd yn ddigon da. Ond maen nhw nawr bron yn denu ymosodiadau parhaus Met Caerdydd. Harry Owen ar draws ca. Dwi ddim yn ffafrio i drod dde, felly nôl ag ar ei drod chwith ac yna colli'r meddiant. A mae gan Henry Jones, mae'n edrych o gwmpas a mae'n dod o hyd i Jordan Davies. Davies mor gyflym, Craven sydd ar draws. Mae angen cymorth ar y prif sgoriwr, mae fil ar gael. A Brwsesi, y momentum yr ymosodiad yn cael ei golli. Ond o le yma meddiant gan Hwlffordd, dyna'r ffordd fydden nhw'n edrych ar bethau. 7 munud ar ôl. Y Met dim, Hwlffordd dim. Jenkins yn ei chodi'r un uchel. Harry Owen yn grif yn yr awyr, yn cael ei giro trwy hwnnw. Cosby yn cynorthwyo o ganol ca. A mae'n cyrraedd Emlyn Lewis. Lle o'i flanau. A'r bas ymlaen ceisio rhyddhau Lewis Rhys, ond am ddiffyn Hwlffordd yn sefyll yn gadarn o dan arweiniad Rhys. Di Dylan Rhys yn gwneud dim byd o le. Mae di bod mor gadarn yn arwain wrth gwrs, yn gadarn yn amddiffynol. Mae jyst mor dda gwneud yn siŵr bod pawb sydd o'i gwmpas nhw'n dallt i rols, a wedyn be mae o'n neud i hun, beth unrhyw fath o gangymeriad chwarae teg iddo, ddim heddiw beth bynnag. Mae'r osgor corff yn dweud wrth ei bod Hwlffordd yn hapus i weld amser ychwanegol fan hyn. Wilson yn cymryd i amser gyda'r tafliadau.
Ffordd yna braidd yn drwm gan Bog, ond mae dal gan Hwlffordd. Henry Jones, Jones yn ei lledu di. Allan i'r asgell, at Wilson. Wilson, chwilio mae'r hediad tu allan iddo fe. Anlwcus. Mae Henry Jones just chydig bach yn rhy agos ato fo. Dwi'n dagt yr hediad i fynd rownd Wilson, ond i dderbyn y bas mor agos. Bron yn amhosib, a dwi'n gweld y tafliad yma. Wilson, y cyntaf ymateb y tafliad ei hun. Chwarae teg lang yn byd y dda i ddal gafal ar hwnna efo ymysodwyr o'i gwmpas o jyst yn barod am unrhyw gangymeriad. Nath y Bale teithio tipyn fyna, Mael fel arfer bydd ti'n disgwyl gwiriad falle yn y gwrdd crossfi nath ddim ddigwydd oedd yn gwneud yn haws wedyn i lang. Ie, bach yn hawtach i lang, chymod, mae cyffyrddiad yn y bocs fyna yn gallu achosi gol. Pediad da fanna gan Bog, a ma'n y drosedd. Cael i dyfarnu gan Tom Owen. Henry Jones yn cael ei sydd ar lawr. Nawr, mae'n eilyddio fan hyn o ran Hwlffordd, a Iwan Evans sy'n cael i baratoi yn anffodus. Wel, anlwcus allai wedyn ni, nad oedd e wedi cychwyn y gêm, wedi cael tymor da iawn. Dixon Kabongo hefyd yn cael ei baratoi. Wel, llai na 5 munud yn weddill yma ar gampws King Coed. Dal i ddisgwyl, oedd hi'n ddisgwyl yn hir am gornel. Ond ni'n disgwyl yn hirach am gol. Henry Jones yn edrych yn syth mewn i'r haul sy'n machlyd i'r dde o'r pwynt sylwebu. Mewn mae'n dod ar yr ongl. Corey Shepherd yn ennill yr ail bêl, nôl at Jones. Jones at Shepherd, rownd y gornel. A Brwsesi, mewn at Jones, mewn at Shepherd. Mae hwn yn symudiad da, di'n gallu creu ergyd am gol. Wel, mi oedd yna gyfle gan Shepherd, dwi'n siŵr i argydio. Patrymau bach pert na de. Wilson yn gofio bod yn ofalus yn hyn nôl at Jones. Ti hwnti Lewis Rhys o'r Met. A Met yn Hwlffordd yn cadw'r meddiant. Mlaen tuag at Jordan Davies. Felly eilyddio i'r ddau dîm yn cael ei paratoi. Dyna Shepherd allan at Abrwsesi. Abrwsesi sy'n cael tymor da yn safle'r ôl asgellwr i Hwlffordd wedi symud o'r bari. Bale yn cael ei chlyrio. Jenkins wedi giro tro hwnnw. Ac eto mae Zach Jones yn het oddi ar ei linell. Sweeper keeper fel mae Owain yn licio disgrifio nhw. Rhys mewn at Hawkins. Hawkins yn ceisio roi'r bêl, braidd yn ffodus i gael y bêl nôl. Ond i Basen methu hollti a dod o hyd i Jordan Davies. McCarthy yn ei darllen i'n dda. Yr eilyddion dal i ddisgwyl pen pellau i'r ca. Bog yn taflu hunan at y bêl, dod o hyd i Henry Jones. Os yna ddiweddglo dramatig yn y gêm hon. Ychydig o gyfleon i ni wedi gweld, o dyma Sam Jones. Jones yn cael ei hunan yn rhydd. Jones mewn i'r cwrt Cosby. Bog yn gofio bod yn ofalus. Chwaraewch mlaen, medde Tom Owen. Oedd e yn y fan ar lle i ddifarnu'r penderfyniad. Y Met yn gandryll nad yw i'n gico'r smotyn. Ail iddyn nhw o'r gêm. Oedd Bog ys i ddweud mae rhaid iddo fe fod yn ofalus yn y dacl. Gewn ni weld yr ail chwarae yn y man. A'r Met yn gwastraffus ar bêl allan am gic gol. Owain, sut ti'n gweld hon? Dwi'n meddwl bod yn gico'r smotyn. Dwi'n meddwl bod y wedyn jyst yn hongian i goes. Ti'n jyst gweld Bog yn fanna. Weld hwnna unwaith eto, please. Ti'n gweld Sam Jones. Ti eisiau gweld ymosodwr yn rhedeg i fewn y manna? Ti'n be, dwi'n meddwl bod Bog yn cyrraedd y bêl gyntaf. Os dwi'n bod yn onest, dwi'n ni weld i'n well o'r ongl yma. Ti'n be, da ni wedi gweld i hwnna, tair gwaith. Dwi dal yn cweit yn siŵr. Dwi'n meddwl y penderfyniad cywir, Mike. Be ti'n feddwl? Wel, ni gyd wedi gweld nhw wedi cael ei roi, achos mae'n baglu fe o'r tu ôl. Mae'n ychydig o wthiad, a wedyn mae'n fagliad. Mae chwaraewyr yn rhy dieddol i hongian i coesa dyddiau yma'n dydi.
Mae dyfarnwr, yn amlwg mae rhywbeth maen nhw'n siarad amdan. Gwyliwch allan am hyn. A hefyd, yr elfen yma o cael dy gorff ar draws y bêl sy'n mor allweddol i ddeni'r bron y dacl, y teimlad na bod y bwysau arno ti er mwyn cael mynd i'r llawr. Bod rhywun edrych amdano fe. Am eiliad o banic os ti'n amddiffynwr hefyd. Bog di cael gêm dda chwarae teg. Mae o'n gyson iawn ar ochr chwith y tri yn y cefni i Hwlffordd, ond dwi'n siŵr sa'i galon o bron a suddo yn disgwyl am y chwiban hefyd. Price yn ei ffynio i mlaen. Amddiffyn, Hwlffordd yn gweld hi'n anodd i glirio ac yn cael trafferth gyda'r haul yn ogystal. Dyma Rhys yr eilydd i'r Met, dyma Cabango ymlaen, a dyma fe. Dixon Cabongo, ond y bêl. A mae yna chydig o wrthiad. 2 funud yn unig wedi cael ei ychwanegu. 2 funud o amser sy'n cael ei ychwanegu ar ddiwedd y gêm, a mae'n edrych yn debyg i bod hi'n anorfod bod ni'n mynd i fod yna am o leia 20 munud arall. Yndi, mae'n ambell gêm lle ti'n cael 3 gol yr un, 4 yr un weithiau, a ti'n meddwl, reit, dwi eisiau gweld hanner awr ychwanegol o hyn. Dim cweit di bod fel la, feic. Mae'n rhaid cyfadda. Wel, ymddeiriadau, rhyw iaith ddiwgar i chi'n clywed ar yr yslys. Ni wedi sôn mwy nag unwaith bod cymaint yn y fantol fan hyn, Borgar tafliad. Fe fydd Met Caerdydd yn edrych nôl ar gicor smotyn Elliot Evans, sydd wedi cael ei eilyddio erbyn hyn fel y foment i ennill y gêm. Ie, siomedig dros Elliot Evans, mae o'n ddyn da, mae'n dipyn o gymeriad a chwaraewr talentog, mae wedi bod yn was ffyddlon i'r Met dros y blynyddoedd. A ti byth eisiau gweld rhywun fatha Elliot yn methu cicor smotyn fel a sut fydd o'n teimlo'n istan ar y fainc rwan yn ddibynnol ar ei gyd chwaraewyr. Met yn dwy'n y bêl, Rhys eto yng nghanol popeth, Jones yn rhydd yn y canol, sgiliau pert gan Rhys, fe sy'n croesi. Mae'r peniad yn un allweddol, mae'r cymorth yna gan Henry Jones, a mae Bog yno hefyd i helpu Hwlffordd yn yr eiliadau ola o'r 2 funud sydd wedi cael ei ychwanegu. Bog, wneud unrhyw le y tro, bydd Hwlffordd yn hapus i weld amser ychwanegol. Os yna un tafliad hir arall i Hwlffordd i amddiffyn. I ni wedi cyrraedd y 92 o funudau. Wel, byddai gol nawr yn sicr yn ei hennill hi ac yn greulon iawn ar Hwlffordd. Ond dyna ni, Chubb yn paratoi. Yr haul yn llyged y chwaraewyr. Mae'n hawdd i weld. Oes yna lawio fanna. A chwiban ola Tom Owen yn dweud wrthyn ni fe fydd yna amser ychwanegol ac efallai hyd yn oed ciciau o'r smotyn. Yr arwr i Hwlffordd heb os ydy'r gŵr yma, Zach Jones, rwystredigaeth i Ryan Jenkins, Elliot Evans yn methu cic o'r smotyn. Wedi 90 munudau nôl ar gyfer amser ychwanegol yn ddisgor yma ar gampws Cyn Coed. Screwfix Sprint yn nodi PêL-DROED ar S4C.
Screwfix Sprint yn noddi PêL-DROED ar S4C. Croes yn ôl yma o hyd, wedi bod yn bach o thema dros yr misoedd o'r flwyddyn diwetha. Ni yma o hyd yn aros am gol yn y gêm yma, rhwng gynderfynol. Y Gemau Ail Gyfle, dim yn gwahanu. Met Caerdydd a Hwlffordd, ond Met di methu cic o'r smotyn. Yr eiliad fawr gallai di mynd â nhw i'r rownd derfynol, ond arbed oddi, Zach Jones yn arbed yn campus, Sean Met, a ni dal yma o hyd. Fel o'n i'n gweud yma, Hwlffordd yn ei lyddio o'r diwedd. Ac o'r diwedd, mae e'n tîm sylwebu ni. Dwi'n eisiau gwneud Mike Davies yn ei ddigeddus, o'n i'n sylwebu ar y gêm arall neithwr. 6 gol ar faes tegid, a Mike chi'n be, o'n i'n gadael yn sy'n weid wrth rhywun. Gwyliwch nôl, bydd dim un gol nos fori, a dyna sy'n ei digwydd, ymddeheiriadau, Mike, nôl at chi. Diolch ti Dylan, oedd hi'n gracr neithwr ar faes tegid, ond wir, dal i ddysgwyl y gol agoriadol. Mae Hwlffordd yn eilyddio ar ddechrau y cyfnod cyntaf yma o amser ychwanegol. Mae Johan Evans a Jack Leahy wedi dod i'r maes, a hynny yn lle Jamie Veal oedd ar gerdyn melyn sy'n chwarae'n ganol ca, a Jack Wilson sydd wedi cael y noson orau ar yr ochr dde i Hwlffordd. Fel o'n i yn yr hanner cynta i gyda Hwlffordd nawr yn chwarae Owain gyda mantais y gwynt ac amddiffyn y Met yn edrych i mewn i'r haul anodd yma. Fydd i ddifur gweld os oes rhywbeth yn wahanol i beth ni wedi wylio am 90 munud o ran sut mae'r gêm yn mynd. Cyffyrddiad ymlaen, chwilio am Jordan Davies, Emlyn Lewis sydd ar draws. Ceisio taro bêl yn erbyn Davies. Mae Met wedi gwneud yn dda i gyrraedd hanner ffordd. Rhys sydd wedi creu argraff yn barod ers dod i'r maes fel eilydd i'r myfyrwyr sy'n brwydro gyda Harry Owen. Pas lac ar draws, syth at Baker. Baker yn edrych o'i gwmpas. Craven mewn i Cabongo. Chubb, hollti'r amddiffyn. Bêl yn cael ei chlirio ymhell lawr y ca gyda mantais y gwynt, a Price sydd yn o'i dacluso dros y Met. Lang nawr, fydd yn edrych yn mewn i'r haul cryf yma. Fydd wedi creu trafferth i Zach Jones yn yr ail hanner. Beth ti'n meddwl, Owain? Os na... Wel, mae Rhys wedi creu argraff yn diwedd wedi ers dod i'r maes. Yndi, mae o chydig bach fwy dynamic, dydi. Mae o... Unwaith yn derbyn y bêl, ti'n gallu gweld un peth yn ei feddwl o troi a mynd teg at y gol. A fe sy'n creu y cyfle fan hyn i Baker allan at Owen. Owen, ceisio curo i ddyn, tacl dda, pen pella gan Hwlffordd, ond mae allan am gic gornel. A Rhys a'i gryfder, weledigaeth Baker a chyfle i Owen. Dwi'n meddwl beth ni wedi weld ydy, 2 dîm a falle cryfder ydy amddiffyn fel tîm. Dynion tôl y bêl, felly gwneud ti'n anodd i'r gwrthwynebwyr, Dylan Rhys yn eith eto fanna. Mae mor da mewn sefyllfa 1 yn erbyn 1. Anaml iawn mae rhywun yn mynd heibio fo, yn enwedig yn y cwrt Cosby. Mae Zach Jones wedi delio'n effeithiol iawn gyda'r ciciau cornel trwy gydol y gêm. Fe fydd Price eto'n dyfal barhau i roi'r bêl yma ar ei bennau, dwi'n siŵr. Mewn mae'n dod. Zach Jones wedi gwneud yn wych yn dweud, ond ydy'n rhy agos y fe. Yndi, yn amlwg maen nhw wedi sylwi ar rhywbeth. Maen nhw'n meddwl bod yna rhyw dacteg yn mynd i weithio. Oherwydd bob amser mae'r cicio cornel yn dod i fewn gan Met Caerdydd. Y chwaraewyr i gyd ar y llinell wrth y gol. Diolch yn gweithio. Felly, beth sy'n bod? Dwi'n dach ti'n gweithio arno fo yn y sesiwn ymarfer. Sa'n byd y bod efo cael plan B, weithio yn y cwrt Cosby a newid. Sgiliau gwych gan Jordan Davies, bron iddo fe droi Emlyn Lewis fanna gyda'i gyffyrddiad cynta. Nath e ladd y bêl fanna yn wych, ond Lewis yn sefyll i dir yn gadar. Rhys ac Owen. Craven, trad bach cyflym, deni'r dacl, cic rydd i Met Caerdydd. Yn cael ei chymryd yn sydyn, Chubb. Corfforol arall. Os rhywbeth Owen, mae'r gwynt yma'n cyflymu. Cryfhau.
Lle bod Met wedi dysgu gwers o'r hanner cyntaf nath nhw ffeindio'n anodd. Fel chwaraewr yn aml, dwi'n meddwl ti'n licio'r syniad o chwarae efo'r gwynt tu ôl i chdi. Ond yn aml iawn y tîm sy'n chwarae i fewn iddo fo sy'n chwarae ora, hyrwyd ti'n bron yn gorfodi, chwarae'r pêl-droed. McCarthy mewn at Jones. Jones yn rheoli ar ei frest, ond mi oedd y drosedd ar bog. Ond Kyle McCarthy yn camu mewn a ddisgorio gol y tymor llynedd, ond croesiad oedd hi tro hyn. Ie, nath bog yn dda yn y pen draw, gath o'i ddal o dan y bêl am y tro cyntaf heddiw i ddeud y gwir. Ond wedyn, unwaith mae drost i ben o nath y mateb yn dda. Cyrraedd y bêl gyntaf, cyffyrddus Sam Jones ddim cweit digon agos ato fo. Wedi cael prawn siomedig. Drenewydd sydd yn ychwanegol, yn amser ychwanegol, yw bod chi'n cael eilydd ychwanegol. Y gymryd 90 munud i Hwlffordd benderfynu bod nhw eisiau dod â rhywun i'r maes. Ioan Evans a Lee hi ymlaen. Dim cyfyngiad o ran oedran yr eilyddion chwaith. Sy'n mor bwysig y diwrnod yma. A Ioan Evans sy'n ceifo fyna, ond y drosedd yn cael ei roi o blaid Met Caerdydd, y drosedd ar Lewis Rhys, a Mael Davies wedi ail ymuno ni, a Mael, os rhywbeth, mae Lewis Rhys wedi creu argaf, mae eisiau profi pwynt fan hyn, dylen ni fod wedi bod yn chwarae o'r cychwyn. Ie, na, fi'n credu ni, mae fe wedi creu argraff mawr. Popeth dda mae Met Caerdydd yn neud, mae Lewis Rhys, mae fe'n part o hwnnw fe. McCarthy, allan i'r asgell at Owen. Owen yn croesi'n ddwfwn at y postyn pella. Mae dros ben pawb. Mae'n ras i gyrraedd y bêl. Roedd hi'n dafliad i Met Caerdydd, a ni'n gwybod beth sy'n digwydd nesaf, Owen. Ie, da ni'n meddwl, ond eto, weithiau sa'n byd o bod efo cymysgu'r chwarae, sawl tafled hir sydd wedi mynd i fewn, a sa'n byd wedi digwydd. Weithiau, jyst cymryd i'n fer a mynd am y croesiad, symud yr amddiffyn o gwmpas. Mae Hwlffordd wedi bod yn ddigon cyfforddus. Dyma'r tafliad. Yn wrthiad, a to mae'n dod i ddim. Nawr, os ych chi'n disgwyl gweld come on midfield hyn o ymddeiriadau mawr, na fydd Sadwrn yn dangos rhifin yna o come on midfield hyn o gan bod ni wedi cyrraedd amser ychwanegol a potensial o gicio o'r smotyn yma ar gampws cyn coed. Beth gyda Mr Picton yn neud o'r gêm hon? Dwi'n siŵr iawn. So, dwi'n mynd i'r pub yn barod, dwi'n meddwl. Dwi'n siŵr byddai rhyw asi ffeta o y bychiad, ie, wir. Fel gan Lang, te. Fel se oesen ôl Mael as ni gwestiynu a oedd Lang wedi llawio tu allan i'r cwrdd cosbi neu beidio. Fel cyn chwaraewr i'r Met, Mael, beth wyt ti'n meddwl bydde Christian Edwards a Ryan Jenkins wedi bod yn sôn amdano ar y 90? Just cadw pen. Cadw pen. Cadw chwarae fel maen nhw'n neud. Fi'n credu ma'n rhaid nhw newid y tacteg o'r throw-ins. Fel wedi Owain, treol mynd bach yn fyrrach a treol gweithio ar hwnnw a treol cael croesad mewn. Mae'n adeiladu lan yn dda fan hyn, lawr yr asgell dde. Dyma Rhys yn croesi, yn safle peryglis. Mae'r peniad Sam Jones heibio'r postyn. Rhys eto tu ôl i bopeth. Rhys eto, chwarae teg. Un peth yn ei feddwl, dod i fewn ar ei droed chwith, a jyst cael y croesiad bygythiol yna. A chwarae teg, di Shepard ddim yn ennill y bêl, ond mae just yn gwneud digon i roed Sam Jones off i gêm. Oedd o fella, oedd ei lygyd o'n dechrau agor yn meddwl, reit, hwn di'r cyfle efo'r peniad. Ond Shepard o'i flaen o, yn golygu nad oedd y peniad yn un rhy hawdd i gael tuag at y targed. Oedd hi'n chwarae am y neddgar iawn yn oedd e gan y Met fyna. Cyd chwarae rhwng Cabongo a CJ Craven i weithio'r bêl allan at Lewis Rhys. Ie, gweithio'r bêl allan i Lewis Rhys. Chwarae da iawn gan Cabongo. A ie, croesiad mewn i'r bocs a Sam Jones yn anlwcus, ond ie, Corey Shepard yn neud digon yn y diwedd. Mae yna dryniaeth
I roi fan hyn a Corey Shepherd sydd ar lawr, a fe wedwn ni bod e ddim wedi chwarae gymaint yna o PêL-DROED. Mae'n cychwyn dim ond i 9fed gêm o'r tymor. Wedi cael ei boeni gan anafiadau. Y gŵr nath symud o Cambrian yn clydach. Yng Nghyngrair y De. Mwyn chwarae ar y safon ucha yng Nghymru. Dim gadael. Felly gwallt gorau'r gyngrair yn dod i'r maes, sef Ricky Watts, y gŵr lleol, 10 oed. Sioc Armeg. Mae'r gwallt yn sioci. Wedyn sefyll drws nesaf i'r poster boys fan hyn, sef OTJ a Miles Davis. Felly, does dim sylwad y fi. A Will Evans ar y botwm coch. Felly, dwi'n siŵr ble mae hwnna'n gadael Mark Jones y fyny. Byddwn ni ychwanegu Dylan y Benezer, wrth gwrs, i'r rhestr yna. Reit, 99 o funudau wedi chwarae ar gampws Cynghoed, di-sgôr. Y Drenewydd a'i trad lan ar Barc Leather. Yn disgwyl enillwyr y gêm hon. Bydden nhw'n ysu weld hon yn mynd yr holl ffordd, dwi'n siŵr, ond bydden nhw am weld Hwlffordd yn curo, oherwydd wedyn byddai'r Drenewydd gartre yn y rownd derfynol. Hwlffordd yn ymosod, cam sefyll yn erbyn Rhys. Ie, dwi'n meddwl, nid jyst chwarae gartre. Dwi'n meddwl fel tîm fysa well gan Drenewydd wynebu Hwlffordd. Dwi'n meddwl y ffordd sut fysa'r gêm sef yn siwtio Drenewydd yn fwy, dwi'n meddwl, na chwarae erbyn y Met, efallai fysa'n fwy trefnus. Dynion tôl y bêl, gwneud ti'n anodd i Drenewydd gael unrhyw fath o lif i'w chwarae. Felly dwi'n meddwl am fwy nag un reswm sa'r Drenewydd yn licio gweld Hwlffordd yn ennill hon. A dyw Barc Leather ddim yn le hawdd i gael buddigoliaeth chwaith. Na, Drenewydd tîm dda iawn. Bob blwyddyn maen nhw'n gwneud yn dda. Wastad yn gêm galed lan fyna. Felly, ond Cynghoed hefyd yn lle galed i chwarae. Felly bydd y Drenewydd ddim yn moyn dod i Met Caerdydd i chwarae chwaith. Digon cywir. Wylis i'r ddau dîm yn chwarae yn erbyn i gilydd Met Caerdydd a'r Drenewydd. Buddigoliaeth i'r Met o 2 gôl i 1. A ti'n bach o smash yn grab o ddi. Drenewydd yn dominyddu, ond y Met yn cael y goliau. Ond nôl i'r gêm hyn o'ma. I atgoffa chi, allai hon fynd i giciau o'r smotyn. Ond dyma Jones. Ond gwaith da gan Ricky Watts yr eilydd. Bog o dan bwysau. Rhys eto. Gwneud y gwaith caib ar haw yn cael lawr o'r amddiffynwyr. Dim cyfleoedd yn hanner cynta yma o amser ychwanegol. Munud ola. Cyfleoedd o hyd yn cael traffer gyda'r hael. Cyr lawr ca i gyfeiriad. Ie, lot o bobl yn licio cic ar smotyn, ond mae rai fi fod yn onest, dwi wrth y modd. Yn enwedig os da ni'n cyrraedd y pwynt yma, lle mae'n mynd i amser ychwanegol. Os mae'r gêm fel yma mynd i amser ychwanegol, dwi eisiau gweld cic ar smotyn wedyn. Swn i'n upsetio os fysa rhywun yn sgorio wedyn. Dwi'n credu byddai'r ddau dîm yn siomedig iawn, bydden nhw'n benni ac yn colli'r gêm hon, gan bod ddim byd bron i ddewis rhyngddyn nhw. Ond golwr Hwlffordd wedi arbed cic o'r smotyn yn barod, felly mantais allai seicolegol i'r ymwelwyr. Rhys yn chwilio am Jordan Davies, oedd e'n disgwyl y peniad lawr, mae Owen ar draws, mae angen cymorth ar Jordan Davies. Trais yno i gipio'r meddiant yn ôl, ond ildio'r tafliad mae wedi gwneud pen pella. Gary Hwlffordd wneud newidiadau, pryn ni wedi gweld Leahy a Johan Evans. Hir eto gan McCarthy mewn i'r gwynt. Ni wedi bod yn gweud mor hir yn ystod y gêm, Mild, i fe camgymeriad sydd wedi mynd i arwain at y gôl fuddigol neu beidio, ond pryn mae'r cyfleoedd wedi bod yn amser ychwanegol. Ie, dim lot o cyfleoedd a sa'n credu fydd lot o cyfleoedd, mae'n eitha tyn, a fi'n gweld i'n mynd i cicio'r smotyn.
Harry Owen, oedd i fraich e o gwmpas i wrthwynebu'r pen pella. Fe fydd hi yn digrydd amlwg. Jyst yn gweld nawr ras i chwyth mae Harry Owen. Beth yn y cyntaf tawel, ond wedyn tyfu fewn i'r gêm, cario'r bel chydig bach yn well. I'r lawr gan Zach Jones. Fe fydd yna drosedd fan hyn yn erbyn Jordan Davies ceisio gael gorff o flan yr amddiffynwr yn y diwedd yn ildio. Mae Cathy'n hen law hefyd chwarae teg dydi, di hen arfer yn y sefyllfaidd un yn erbyn un. Mae o mor gyson hefyd. Mae'n lot o chwaraewyr tebyg o ran cysondeb ar y cae yn amddiffynol yn does. Emlyn Lewis, McCarthy, Met, a Chubb wrth gwrs, a wedyn Jenkins, Borg, Dylan Rhys. Gêm i'r amddiffynwyr di hon. Munud ola, cyfnod cyntaf o amser ychwanegol. Owen. Bongo. At Lewis. A Lewis ar yr ongl yn chwilio am y rhediad gan Rhys. Rhys yn mynd i'r llawr. Gofyn am gigrydd, does dim byd yn cael ei ddyfarnu gan Tom Owen. A fe fydd yna funud ychwanegol ar ddiwedd. 15 munud yma, a maen nhw'n dal i ddyfal barhau gyda'r dacteg yma, a mae Chubb hyd yn oed wedi newid asgell fan hyn mwyn taflu'n hir. Mae bod nhw'n gweld bod hwn yn mynd i ddwy'n ffrwyth rhyw bryd, a wrth gwrs maen nhw'n cymryd e'n fyr. Hwna'n gyfreithlon, ac yn hir yn taro'r bar! Tom Price. Wel, am y tro cynta heddiw, maen nhw'n taflu ddyn fyr. Price yn ergydio bwrw top y bar. Ie, jyst cymysgu'r chwarae sy'n byd y bod o fi yna, o gwbl am ergyd. Does gen fo'm hawl i gymryd yr ergyd o'r ongl yna, yr pellter yna. Mae rai bod o fel chwaraewr sydd wedi cael gêm dda chwarae teg, jyst yn penderfynu. So'n byd arall yn gweithio, felly pam ddim. So, wedi gallu tharo llawer gwell chwarae teg i Price. Dwi'n meddwl byddai'n trwbl wedi bod oherwydd y tafliad gan Chubb yn wreiddiol. Dwi'n siŵr bod e'n anghyfreithlon. A oedd Tom Owen ddim yn edrych arno fe. Petai hwnna wedi hedfan mewn mael, byddai ffach o le yma. Fe fydd yr tîmoedd yn symud o gwmpas ychydig o ddŵr, dwi'n meddwl, a rownd â ni. Beth allwn ni ddisgwyl mael yn yr ail hanner? Rhaid beth yn gwneud ni. Fel mae wedi bod yn y tri hanner a. So beth bydd y tîmoedd hyfforddi yn gweud wrth y chwaraewyr nawr o wain? Mae rwan jyst bach yn fwy seicolegol really, yn siarad, gwneud siŵr bod nhw'n canolbwyntio, oherwydd yn naturiol ti'n fwy blinedig na'r arfer, felly gwneud siŵr mae nid chdi ydy'r un chwaraewr sydd yn switch off a gwneud yr un cangymeriad sydd yn mynd i arwain at golli'r gêm. Felly, jyst cadw'n dyn a jyst gobeithio am yr un hanner cyfle yna, cic o gosod, dyna fydd y ddau set. Hyrwydd yn ymosodol, Hwlffordd ddim wedi gwneud llawer o gwbl ar ôl yr hanner cyntaf yna na dim. Ar ôl beth wyt ti wedi gweld o wain, os rwy'n yn heiddi ennill, heiddi golli hon? Na. Dwi'n meddwl fydd y ddau reolwr mae'n siŵr am eu rhesymau personol nhw. Sa nhw'n gorfod gwneud cyfweliad rwan, sa nhw'n ffeindio ffordd o ddeud mae tîm nhw sydd wedi cael y gorau honni i tîm nhw sydd yn heiddi ennill. Sa'r un tîm wedi gwneud digon. Ond mae yna dal amser. Mae yna dal amser i un o'r chwaraewyr yma. Da ni sôn am y camgymeriad. Mae yna amser un o'r chwaraewyr gamu fyny a bod yr arwr. Fel y Tom Price yn fodlon gwneud efo'r ergyd o bell sy'n newydd fod. Wel. Fydd yna eiriau ola gan Dylan Rhys y capten ac eraill. Chwarter awr enfawr arall o flan Hwlffordd fan hyn. Dwi'n siŵr ta nhw fydd y pisa. Fi'n credu os bydde ti wedi gweud ar gychwyn y gêm i Tony Pennant. Trwch cyn ni fynd ar gicio'r smotyn. Bydde wedi digon hapus? Ie, dwi'n cytuno. Dwi'n gweld, mae'n fynd am newidiadau. O bosib, Borg yn dod oddi ar y cae. Ai problem ffitrwydd fysa hynna. Mae wedi cael gêm daclus dros ben ac yn bwysig yn y cefn i Hwlffordd. Ond dwi'n cytuno. Efallai hanner amser, sa fo ddim wedi teimlo hynna. Oedd o'n gweld i dîm yn well na Met. Ond dwi'n meddwl mi fysa fo'n fwy na bodlon. Ac yn falch o'i dîm.
os awn nhw ar gêm yma i gic yr ysmotyn. Mae Elliot Duggan, a dyma fe ar y bêl wedi dod i'r ca yn lle Oscar Bog, felly dactig yn fwy ymosodol i ddod a Duggan i'r ca. Nath esgorio gol wych yn erbyn Cei Conna. Yn ddechrau'r flwyddyn, mae Lang yn galw amdani, a mi oedd yna oedi rhyngddo fe a McCarthy. A nawr gyda Hwlffordd yn chwarae mewn i'r gwynt hefyd y Mael, fe fydd Duggan yna i ddal y bêl i fyny. Ie, na beth mae fe'n dda yn neud. Dod â chwaraewr fel Henry Jones a Lehigh mewn i'r gêm, John Davies hefyd, a just bwydo off Duggan. Yr un peth rhyfedd ar hyn o bryd ydy, mae Hwlffordd wedi newid pethau, mae Tony Pennec wedi newid pethau. Ac ar ddechrau yr ail hanner o amser ychwanegol, Henry Jones ydy'r dyn sydd yn angori ganolcau Hwlffordd. Gwni weld sy'n mynd yn datblygu, mae Dylan Rhys yn ganolcau hefyd, ond yn uwch na Henry Jones. Felly o bosib, mae'n ardal yn fanna i Met fanteisio a rhedeg oddi ar Henry Jones, fel ddigwyddodd i ennill y gic yr ysmotyn yn gynharach. Tafliad hir, Chubb fydd i ath enfyr tro diwetha at Price nath taro'r bar. Ond mae hon yn mynd yn syth mewn i'r cwrt bach. Hwlffordd yn clirio, mae'n gwyro i lwybr McCarthy. McCarthy ar yr ongl, ar ei drod chwyth. Jones yn codi, a fe sy'n casglu. Craven. Met, fel wnaethon nhw ar ddechrau'r ail hanner, yn cadw'r meddiant, yn gwthio Hwlffordd am yn ôl. Cabongo, dim can sefyll, a'r bêl yn taro, a fan y gam sefyll, oedd hi'n lima'n hwyr. Oedd y bas ymlaen gan McCarthy, oedd hi'n edrych yn bas berffaith i lwybr Dixon Cabongo. Ond yn crwydro i safle cam sefyll. Oedd y mewn a ceri o le, do'n i'n mynd siŵr os oedd, ond cam sefyll i fod yn onest. Neb yn ei ddilyn o chwarae teg, o bosib mi fysa yna lawio wedi bod, ond ie, lle ma'n cael ei chodi yn ddigon cynnar yma yna. Anarferol gweld y dyn yma'n gwneud rhediadau fel arfer tu ôl y bêl yn ganolcau mae o. Mae Henry Jones a Dylan Rhys di newid rownd unwaith eto rwan, felly nid Henry fydd yn angori. Rhys yn troi, Jenkins yn penio'n glir, ond Harry Owen sy'n casglu. Hwlffordd yn gofod gweithio'n galed nawr i ddal y bêl i fyny, a dyna beth yw swydd Duggan. Duggan yn cael ei giro gan Lewis, allan at Rhys. Lewis Rhys. Chwaraewr gorau felly ar y ca. Pan ddath ymlaen yn hwyr yn yr ail hanner. Owen at Price. Price wedi taro'r bar yn barod. Ceisio hanner llaffer i'w hunan i ergydio. Mae'n cael ei wthio ar draws y ca. Mae Met yn parhau ar meddiant. Chubb mewn i drad Baker. Baker yn ffigio. Yn y diwedd mae yn drosedd. Tom Owen yn rhoi'r dyfaniad na o bell. Llymanwr yn rhoi dim byd. Dyna ni. Ti'n meddwl yna drosedd? Siwr os o'n syrthio cyn unrhyw gyffuriau mewn ar ryw bron i glin o'n cael ei bwyso i fewn. Ond sa mond un tîm yn edrych yn debygol o sgorio rwan. Mae rai dweud, mae Hwlffordd yn cael ei gwasgu nôl. Met yn creu rhyw lawer, ond mae'r pwysau yna'n dechrau cynyddu, dechrau taflu'r bêl i fewn i'r cwrt chydig mwy. Mae Emlyn Lewis ar y postyn pella. Mae Tom Price dros y gic rydd. Mae Chubb yno fe. Dyma Lewis yn dod amdani. Cabongo yn ennill y peniad, ond Hwlffordd yn clirio unwaith eto. McCarthy fi bron iddo fe lithro. Mae'n codi'r bêl yn uchel i'r awyr. A Brwsesi allan. Johan Evans yn dod amdani. Dyma Duggan i'r llawr, a fydd hwnna'n drosedd, a fydd hi'n gerdyn melyn, dwi'n siŵr, i Tom Price. Chwarae teg, ymateb da gan Duggan y fanna, yn cyrraedd y bêl gyntaf. Gwaith da, a dyna sy'n bwysig, pan ti o dan bwysau fel Hwlffordd fel yma, mae rôl yr ymosodwr yn hanfodol bwysig. Wyt ti'n gallu dal y bêl i fyny. Ennill cic rydd fel yna, jyst i dynnu rhywfaint o'r pwysau oddi ar yr amddiffynwr sy'n gweithio mor galed. A hanner cyfle bach yma yma. Agosau at 5 munud wedi chwarae yn yr ail hanner o amser ychwanegol. Tryn bu cyfleoedd Hwlffordd ers y 90. Mae Henry Jones dros y gic rydd. Digon o symud yn y cwrt Cosby, mae'n dod mewn, ond mae'r peniad cyntaf gan y Met
Watts yn ei lled iddi at Hawkins. Hawkins, croeso yn cael ei tharo lawr. Yr ôl beniad gan Jenkins, ond allan mae Emlyn Lewis yn dod. Lewis at Jones. Jones yn gyflymach na Watts. Cyfle i fwydo Cabongo. Dim cam sefyll tro hwn at Rhys. Rhys tu fewn ar ei drod chwith. A'r Bale yn taro a Brwsesi. Symudiad hyfryd gan y Met. Ie, chwarae teg. Yn dechrau efo'r dyn yma Emlyn Lewis, dim just yn clifio. A wedyn am y tro cyntaf yn y gêm, Sam Jones yn cael dylanwad. Y bas yn gywir, chydig bach yn fyr o bosib. Cabongo wedyn, a Brwsesi'n gwneud yn dda iawn. Just yn dal i dir y fan a gwneud i hyn mor fawr o bosib. Heb ddefnyddio breichiau. A wedyn yr ergyd, oedd yn sicr yn mynd i daro'r targed. Ie, gwrth ymosodiad da iawn gan Met chwarae teg. Chwaraewr lawr gyda cramp a gyda Hawkins yw e. Bydd yn derbyn triniaeth, ac os ydy'n derbyn triniaeth, yn cael ei dynnu lan gan ei gyn chwaraewyr. Dim triniaeth gan y ymgyreddwr, felly mae e'n gallu aros ar y ca. Ond gic gornel fydd i Rhys gafodd yr ergyd, fe sy'n ar gic gornel at y postyn pella. Mae'n rhy bell eto, tu hwnt i bawd. Ie, hwnna bach yn rhy hir eto. Sa'i cweith yn deall pam maen nhw moyn mynd mor hir. Byddai'r rhoid y pêl ar y gôl-geiriad lot yn fwy dangerus yn ymfarnu. Fi Tony Pennock, chi gweld e, dwi ddim yn un sydd yn weiddi cyfarwyddiadau, mae'n eitha tawel i ffordd, ond mae wedi cael Hwlffordd i chwarae yn bert y tymor yma, ond dwi ddim wedi gweld y gorau ohonyn nhw, ond maen nhw wedi bod yn effeithiol a maen nhw dal yn y gêm. I'r eto gan y Met roi pwysau ar amddiffyn. Evans. Johan Evans yn clirio at hanner ffordd. Mae Lewis yn ennill y penio. Mae'n amser gan Jenkins i dynnu ddi lawr, ond mae'n penderfynu penio. Ac allan at amdafliad. Just yn gweld chwarae teg, Jordan Davies ymosodwr. Oedd o'n gweld bod ei partner o Hawkins oedd y chwarae cefnasgellwr ochr dde yn strygl fo cramp, felly mae o wedi gwneud y penderfyniad i gael swap. Dyma Owen, mynd ar draws ca. Dwi ddim yn cael ail gyfle, mae Rhys yn oedi ar y bêl. A Met nawr sydd yn dominyddu pethau yma yna. Chi'n gallu gweld Hwlffordd efallai yn straffaglu rhyw ychydig gyda'i ffitrwydd. Bydd ddim cwestiwn yna o ran Hwlffordd, a dyma nhw'n dod. Dygan, defnyddio'i bresenoldeb, ond eto oedi yng nghanol ca gan Hawkins. Owen yn dwy'n y bêl i'r myfyrwyr. Mae rhaid tynnu Hawkins oddi ar y cae rwan. Mae'n ormod amser, hyd yn oed os mae'n un sy'n cymryd cicio'r smotyn. Mae'n ormod amser, 6, 7, 8 munud, be bynnag fi yna, ac i ddim cario neb yn y math yma gêm. Mae Carthy yn cael rhyddid campws cyn coed i gario'r bêl yna mor bell oedd e moyn. Mae'n eilyddio yn mynd i ddigwydd i Hwlffordd ac amddiffynwr fydd yn dod i'r ca. Ni mewn to Iori Humphreys fydd e. Maen nhw mewn siap. Gyda rhwystro ymosodiadau di-baid nawr gan y Met. Fi agos i Jenkins eto, ond Price yn ennill yr ail bêl na. Gwneud beth mae Clayton Green yn gwneud mor dda i bont y bryd. A mae'n bwydo Sam Jones, ond tacl bwysig gan Jordan Davies, a mae Davies yn ennill cicrydd i'w dîm. Gwaith allweddol gan yr ymosodwr. Mor bwysig, ond i sôn fod o wedi gwneud y penderfyniad i gael swap bach efo Hawkins. Ond mae o lawr efo cramp o, felly gobeithio bod o'n iawn, ond chwarae teg. Fel ymosodwr, ti eisiau bod y main man, does. Y dyn i sgorio, ond mae o wedi gwneud rôl bwysig i'r tîm heddiw, Davies. Mae Iori Humphreys sydd yn disgwyl dod i'r ca, dŵr ifanc, 4 ar 15 oed, yn gadael y ca bydd dan Hawkins. Gath e hanner cynta, da, Mael. Doedd e'n fywiog iawn yn yr hanner cynta, ond wedi tawelu yn yr ail hanner ac yn amser ychwanegol, ond hanner cynta da iawn. Mae mor bwysig bod Jordan Davies a yr ymosodwyr yn aros ar y ca.
Owain oherwydd Rhain fydd yn cymryd y cicio o'r smotyn yn dyfe Jordan Davies anaf neu beidio. Ie, wrth gwrs, fe pawb yn dechrau rhyw feddwl rwan. Wrth gwrs, 5 munud yn weddill, ti'n meddwl mae yna jans i sgorio, ond os da ni'n bod yn onest o beth da ni wedi weld am y 115 munud, efallai ddim. Felly fydd o dechrau bod yn meddyliau'r chwaraewyr rwan reit. Ydw i'n fodlon cam i fyny, gymryd un o'r cicia, neu beidio. Rhys eisiau troi a bwydo yn yr un symudiad. Mae Watts nôl at Zach Jones ar ei drod chwith neu di cryfa. Mae'n cyrraedd hanner ffordd. Ond Hwlffordd yn ennill y peniad cyntaf. Camgymeriad gan McCarthy. McCarthy'n gwneud yn dda am y camgymeriad hynny trwy ennill meddiant yn ôl. Jones, cyfle gwych! Jones o arbediad campus, ragorol, gwirthiol gan Zach Jones. Mae wedi arbed cic o'r smotyn ac eto mae'n cadw Hwlffordd yn y Gemau Ail Gyfle. Wel, am arbediad o'r cic o'r smotyn, mae hon cystal. Wir rwan, oherwydd mae'r lle yna i Sam Jones hitio'r gornel bella yna. Ond ti'n gwybod be? Mae honna yn un o'r arbediadau pwysica a'r arbediadau gorau o'r tymor chwarae teg iddo. Wel, yn sicr, mae wedi cadw Hwlffordd yn y Gemau Ail Gyfle gyda'r arbediad na, ond y Met sydd yn ceisio manteisio at y gornel ac unwaith eto, wel. Gosraffus eto, ond ar ddiwedd 120 o funudau Owain, pwy yw sy'n y gêm? Wel, mae hon yn hawdd. A mae'n haws fyth ar ôl yr arbediad da ni'n newydd weld, Zach Jones. Fo ser yn y gêm cyn yr arbediad yna, oherwydd y gic o'r smotyn. Honna oedd y foment fawr. Da ni'n meddwl un gol fysa di ennill y gêm yma. Gic o'r smotyn yn mynd i fewn, sa Met yn ennill y gêm. Felly am arbediad, a wedyn, be da ni'n newydd weld. Y bas yn berffaith, cyffyr y cyntaf campus gan Jones. A safon mae'n gallu greu llawer mwy. Bach yn uwch eich am arbediad am gêm gan y dyn yma. Llogyfychiadau i Zach Jones a falle fe fydd yr arwr pellach gyda ciciau o'r smotyn, pwy a ŵyr. Os swn i'n chwarae'r Met a cymryd un o'r ciciau smotyn, swn i'n mynd yr ochr arall rwan, oherwydd dwi'n meddwl, lawr i ochr chwith, mae bron amhosib sgorio yn erbyn o. Sylwad, deallus iawn gan Owain Jones. Watts mewn yn gryf. Mae yna eilydd pellach yn paratoi i ddod i'r maes. Sgwni ydy hwn yn dacteg. Dyma'r newid gyda dim ond rhyw 2 funud yn weddill o amser ychwanegol. Ac yn camu'r maes fydd Jack Field. 1 gol gan hwn, Chub fydd yn gadael. 1 gol gan Jack Field. Yn arbenigwr o'r smotyn byddwn ni'n meddwl. Mae'r gol na wedi dod yn ebyn y seintiau newydd yn y fuddugoliaeth yma ar ddechrau ail hanner y tymor. Jones, mae PêL-DROED at Zach Jones. A fydd Zach Jones, fel ych chi'n gallu gweld, yn hapus iawn i redeg y cloc na lawr. Mae fel se Hwlffordd yn fwy na hapus i'r gêm hon fynd i gicio'r smotyn gyda fe rhwng y pist. Dwi'n cytuno. So nhw'n fwy na bodlon rwan yn hapus i fynd â hi at, wel, rhyw fath o loteri o'r cic ar smotyn. A sy'n nhw'n hyderus oherwydd y rôl mae'r golgeidwad wedi gael yn y gêm yma hyd yn hyn. Duggan yn codi yn erbyn Emlyn Lewis. Mae Price yn clirio. Mae Johan Evans yn disgwyl amdani. Mae'n cenio i'r ochr. Dwi eisiau dod o hyd i li hi. Munud ola o amser ychwanegol. Dacl hwyr fanna. A Craven, a welodd Craven coch yn ei gêm ddiwetha yn erbyn y Bala, reit o flan hyfforddwyr Hwlffordd. Mae'r melyn yn cael ei ddangos i CJ Craven. Tacl hwyr. Sam llawer oedd y rŵr deimlad i bod yn y gêm o gwbl i ddeu gwir, nag oes. A dim y dacl weitha yn y byd. Bron bod yn dim yn mynd i fewn i ennill y dacl ma'n rhyw. Ydy o'n llithro rhywfaint o bosib. Wel, eliadau sydd yn weddill, fe gewn ni weld beth fydd y bwrdd yn dweud. Cicrydd i Hwlffordd fydd i
Pawb falle'n edrych ar y bwrdd. A munud fydd yn cael ei ychwanegu. A Henry Jones yn edrych mewn i'r haul. Un cyfle ola falle i Hwlffordd. Hir mae'n mynd, ddim yr un orau, mae'n dal ar y gwynt. Harry Owen yn ei ffennio ymlaen. Watts ar draws. Mae rhaid i Hwlffordd fod yn ofalus fan hyn. Dyma gwrth ymysodiad yn dod, a dyma Rhys yn ei lledu di allan at Cabongo. Mae yna drosedd ar Rhys. Mae'n dacl hwyr ac un cyfle ola i'r Met o Ail. Ella'r cangymeriad cyntaf mae'r dyn yma wedi wneud. A dwi'n dag pam fod o'n neud o. Mae o'n gwybod os mae yr ymosodwr yn dechrau tanio, os mae'n dechrau cyflymu, mae'n anodd i stopio fo. Felly, mae'n dod reit o'r ochr i'w stopio fo fel a do ddim angen, do ddim y bas orad y tu ôl i Cabongo. Mi fydd o'n difaru honna yn enwedig os mae yna gol yn dod yn yr eiliadau nesaf yma. Dwi'n meddwl bod o'n mynd am yr ergyd y ffordd mae Fil di roi honni lawr. Wel, mae Jack Fil, iddo fe jyst dod i'r maes, a mae'r haul yn broblem hefyd i Zach Jones yn y gol. Mor hyderus, Jack Fil, 3 yn y wal am ddiffynol, dyma fydd y cyfle ola. Fil, o gwmpas y wal, ac mae Zach Jones yn casglu ddi. Oedd hi goesau'r agor o Owen. Ryan Jenkins yn camu mlaen, fe fydd angen, a fydd nhw heb Elliot Evans ar gyfer y cicio smotyn y foment fawr, fe yn methu yn erbyn y gŵr yma, syr yn y gêm. Zach Jones, oedd e hefyd arbed yn wych o ergyd Sam Jones. Mae wedi gorffen yn ddi-sgôr, wedi 120 o funudau, cicio'r smotyn sy'n nesa. Mike, diolch yn fawr iawn. Mae Mike yn heiddi rhyw hoi fach fyd. Na i siarad am gwpl o funudau roi hoi i Mike Davies, Ail Davies lawr fan hyn gyda fi. Wel, fel na mai. Ond dim fel na fi, achos mae'n cicio'r smotyn ar y ffordd. Ail, diddorol iawn. Sut ti'n gweld pethau'n mynd? Just o ran be ni wedi gweld yn y gêm, ni wedi gweld Met yn methu cicio'r smotyn. Zach Jones yw ser yn y gêm. Yw hwnna'n ffactor nawr wrth ni fynd i'r cicio'r smotyn yma? Ie, na, fi'n credu os fydd rhywun yn mynd i ennill y gêm, fi'n credu mae Met Caerdydd bydde fe, ond chymod, ser yn y gêm Zach Jones yn arbediad arbennig i'r cic o smotyn a hefyd arbediad arbennig am y cyfle Sam Jones ar y diwedd fyna. So ti mas na nawr, paratoi gymryd un, a bod ti'n chwarae Met, gwed, fel o ti'n arfer gwneud, bydde ti'n poeni ar ôl gweld be mae Zach Jones wedi gwneud hyd yn hyn? Bydden, tyma bach, bydden, ond na, chymod, wneud penderfyniad a stico gyda fe yw'r peth gorau i wneud yn cicio'r smotyn fy hyn, dim newid meddwl. Tony Pennock yn siarad a'ch chwaraewyr. Mae rhaid ni weld yr arbediadau yma gan Zach Jones, y gŵr yna, yn y pink. Wnaethon ni weld hon eto, dyma'r cicio'r smotyn. Mae'n feddal, ond mae'n gic hefyd, nag yw i? Mae'n gic o'r smotyn, chymod Henry Jones ddim yn gwneud digon da fyna, ond am arbediad gyda Zach Jones fyna. Elliot yn digon o bŵer tu ôl y pêl, ond arbediad gwych gyda Zach Jones. Dwi'n cofio gweld David Seaman i Arsenal nefyn Sampdoria, cyn ti gael dy geni, mae'n siŵr Mael, ond oedd hi'n debyg i honna, dangos fe fod dda oedd hi. A wedyn, yw hon yn well, yr ail arbediad yma, reit ar y diwedd? Fi'n credu bod i, chwarae neis gyda Met, a reit ar diwedd y gêm, a hwnna'n arbennig, chwarae teg i fe. Bydd e'n mynd mewn i cicio'r smotyn llawn hyder nawr. A ni'n offi syniad o Weintydyr Jones, jyst fel bel ochr arall, pan mae'n i cicio'r smotyn. Hwlffordd wedi bod yn targedu cicio'r smotyn, ond wedi bod yn meddwl falle mae dyna'i cyfle gorau nhw ers diwedd 90 munud mewn ffordd. Wel, ie, na, fi'n credu gaethon nhw hanner cyntaf da iawn, ond ers hynny maen nhw wedi tawelu. Felly na, yn enwedig yn amser ychwanegol wyn nhw'n fi'n credu yn moyn cicio'r smotyn. Gol geidwad syr yn y gêm, bydd e'n llawn hyder yn mewn i cicio'r smotyn a gallith e fod yn arwr nawr. Mae yna gyfle i rhywun bod yn arwr, fel maen nhw'n gweud. Mae'n amser am gicio'r smotyn, mae'n amser am yr holl ystrydebau. Ni'n hoffi hyn. Os mynd i amser ychwanegol, mae'n man yn ei fynd yr holl ffordd i gicio'r smotyn. Dwi'n siŵr os yw'r chwaraewyr yn cytuno. A drwy'r cyfan, mae'r Drenewydd yn eistedd yn ôl ac yn gwylio. A trotha, welon ni Met yn fyw ar sgorio pan math i gicio'r smotyn. Gyson ni llawer o gicio'r smotyn. A Siom yn y pen draw yn ebyn Ceicona. Nôl â ni at Mike Davies felly.
Diolch yn fawr, Dylan. Sean Moddi y bryd hynny yn erbyn Ceicona, ond yn 2019 wrth gwrs fe giro nhw y Bala ar giciau o'r smotyn ar faes tegid. A oedd Kyle McCarthy wedi cymryd cic o'r smotyn y diwrnod hwnnw a methu. Geiriau ola i Alex Lang a Zach Jones. Os mantais fy'n gynta fan hyn? Oes, dwi'n meddwl. Mynd gynta, taro'r targed, taro'r rhwyd, a ti just wedyn wastad yn rhoid y pwysau ac yn medru rhoid y pwysau ar y tîm arall. Mae Kyle McCarthy, un o chwaraewyr mwyaf profiadol Met Caerdydd, fydd yn cymryd y gic o'r smotyn gynta. Beth bydd yn mynd trwy feddwl e? Zach Jones, arwr Hwlffordd. McCarthy yn erbyn Jones, cic o'r smotyn cynta. O, mae'n cael ei harbed! Mae di arbed o'r smotyn unwaith eto. Wel. Y fethodd e yn 2019 a mae di methu heddi to. Dyn nhw'n mynd i ddysgu gwers yna chdi. Peidio mynd i'r ochr yna golgeidon. Mae'n arbed efo'i droed, dwi'n meddwl. Chydig bach o gyfuniad rhwng i droed a'i fraich. Gwych gan y dyn yma unwaith eto. Wel, pawb yn cyd-ymdeimlo gyda Kyle McCarthy, ond Dylan Rhys, capten Hwlffordd, yn erbyn i gyn glwb Alex Lang. Bydd di wynebu Dylan Rhys sawl gwaith mewn sesiynau ymarfer. Rhys i Hwlffordd, a'n sgorio! Gôl gynta'r noson, cic o'r smotyn gywrain ar adar gleision ar y blaen. Ia, perffaith gan Rhys am hwnna. So o'n di gallu taro hon ddim gwell. Chwarae teg ar reit i'r gornel isa. Yndi mae Lang yn mynd yr ffordd gywir, ond gormod o bwer arni. Campus gan y dyn yma. Lewis Rhys yn camu fyny dath ymlaen fel eilydd ychydig cyn diwedd y 90 a chreu argraff, ond dyma fydd i ergyd bwysica fe. Jones ydy'n gallu arbed eto i Hwlffordd. Rhys, o mae e yn! Mae'n arbed eto! Maen nhw'n mynd lawr yr un ochr o wain. Dysgwch y gwers. Mae'r boi'n unstoppable i'w chwyth, Mike. A mynd lawr yr ochr yna unwaith eto. Chwarae teg. Mae bron yn amhosib mynd heibio'r golgeidod yma. Mae wedi cael gêm dda wrth gwrs, a mae'n parhau efo hynna i fewn i'r gic o'r smotyn. Wel, cyfle nawr i Jack Leahy i ymestyn mantais Hwlffordd yn dod mlaen yn amser ychwanegol. Leahy ar fenthyg o Gaerdydd yn erbyn Lang. Leahy yn uchel ac heibio i Lang, a mae'n ddwy ddim i Hwlffordd. Dwi'n siŵr sef wedi cael rhyw hanner eiliad o banic yn gweld i mynd yn uchel. Ond mae'n rhywbeth eitha neis pan ti'n gweld y bêl yn taro'r traws, bownsio a wedyn taro'r rhwyd. Dim ots gen i pwy sydd yn y gol, so ti'n mynd stopio honna, Mike. Wel, mae Zach Jones, os unrhyw un yn mynd i giro'r gŵr yma. CJ Craven. Un o'r chwaraewyr newydd sydd wedi ymuno a Met Caerdydd a eith e y ffordd arall. Wel, ychydig lawr y canol oedd i tro hynny. Chwarae teg yn cadw i ben. Dyna'r oll oedd o medru wneud. Anodd iawn rwan i Met cael unrhyw beth allan o'r gêm. Oedd hi'n hanfodol bwysig bod Craven yn sgorio a rywsyd neu gilydd efallai siap i gorffo yn gyrru'r golgeidod y ffordd anghywir y tro yma. Wel, Jordan Davies, prif sgoriwr yr adar gleision sy'n camu fyny 14 o goliau yn yr uwch gyngrair y tymor yma. Mae wedi chwarae rhan yn yr ymosod hyn o ma fyd. A chyfle fan hyn i roi mantais o 2 gôl. Mae wedi camu nôl ymhell mewn i'r dy.
Lang yn edrych yn syth ato fe. Jordan Davies yn curo Lang. Hwlffordd ar y blaen o 2-1. Ie, Lang unwaith eto yn mynd lawr yr ochr gywir ond gormod o bwer. Tu fewn i'r droed. Side foot, digon pwerus chwarae teg, just dros y golgeidwad tebyg i'n Elliot Evans yn y gêm gafodd ei arbed. Rhaid i hon mynd fewn. Nawr te, Sam Jones. Gafodd y cyfle gwych yna i ennill y gêm ychydig funudau. Fe cicio'r smotyn sy'n rhoi nhw allan. Met Caerdydd hynny yw, mae rhaid iddo fe sgorio. Y dawnsio gan Zach Jones. Sam Jones yn sgorio ac yn cadw Met yn y gystadleuaeth. Ie, chwarae teg i Sam Jones, di hynna byth yn hawdd. Ti'n gwybod bod y dîm di fyny'n erbyn hi. Bod hi'n anodd iawn i gael ei hunan yn ôl i fewn i'r gêm, ond oedd rhaid iddo fo sgorio. Wel, cofyn dod, Henry Jones ydi hirin yn yr ail hanner na yn ildio gic o'r smotyn. Cymaint o ddewin i'r tîmoedd mae yn cynrychioli. Ydy e nawr yn cael ei gael i foment. Ydy e nawr alle fod yn arwr nawr. Yn arwr i Hwlffordd. Yn erbyn Lang. I roi Hwlffordd yn y rownd derfynol o'r gemau Ail Gyfle. Henry Jones. Ar ei drod dde. O, mae di methu hi. O, mae Lang yn arbed yn wych. A mae Met Caerdydd yn parhau yn y gystadleuaeth. Ond y fantais dal i Hwlffordd. Ti'n gwybod be? O'n i'n disgwyl rhywbeth gan Henry fatha rhyw dinc bach lawr y canol. Bron o bod ti'n gwybod mae Lang yn mynd i ddeifio. Mae rhaid iddo ddeifio i wneud yr arbediad. So mynd lawr y canol yn yr eiliad yna wedi bod yn benderfyniad call, dwi'n meddwl. A rwan mae'r pwysau jyst yn ar y deg yn cynyddu. Ond wrth gwrs mae rhaid i hon mynd fewn eto. A Jack Field ddath ymlaen yn yr eiliadau ola o amser ychwanegol. Yn bwrpasol ar gyfer y dasg yma. Ydy e'n gallu cadw Met Caerdydd yn y gemau Ail Gyfle. Mae rhaid iddo fe Giro Jones. Dyma Field yn dod. Ac mae Field yn sgorio ac i ni'n gyfartal 2-1 ar giciau o'r smotyn. Ond mae yna un cyfle arall. Ie, da iawn Field chwarae teg. Os mae dyna oedd yr rheswm ddoth ar y cae mor hwyr yn amser ychwanegol, nath o wneud i waith yn dda iawn chwarae teg. Elliot Duggan sy'n camu ymlaen. Lle mae Henry Jones wedi methu. Duggan wedi gosod y bêl yn gynnar. Mae Alex Lang yn cymryd i hamser. Duggan i roi Hwlffordd yn y rownd derfynol i wynebu y Drenewydd. Duggan yn sgorio! A Hwlffordd am y tro cynta yn ei hanes yn cyrraedd rownd derfynol y gemau Ail Gyfle a chyfle i Ewrop. Y cefnogwyr yn dathlu gydag Elliot Duggan. Zach Jones seren y gêm. Fe yn arbed dwywaith o'r smotyn yn y gystadleuaeth hynny, ond y bwysicach yn erbyn Elliot Evans. Fydd Tony Pennock wrth i fodd. Cyfle i Hwlffordd fynd i Ewrop. Sean B. Lewis, Rhys. Ond gorfoledd i Zach Jones a tîm Hwlffordd. Nath i orffen yn ddi-sgôr wedi 120 o funudau, ond y fuddugoliaeth yn y diwedd o 4-2 i Hwlffordd. Anhygol Hwlffordd yn dathlu. Mae Ail gorffen yn 7th allan o fynd yr holl ffordd i Ewrop. Ie, fi'n credu ni. Fi'n credu mai hon fydd y ffainal heddi. Fi'n credu os byddai Hwlffordd wedi meiddi Met Caerdydd fel maen nhw wedi wneud, fi'n credu mewn o'r holl ffordd nawr. Beth am y golgeidwad na, Zach Jones? O, wydd neb yn meiddi fe heddi. Am perfformiad gyda fe, chymod, safio 2 penalty a 1 yn y gêm. Pob clod i fe, heiddiannol iawn. Dim goliau, ond drama a ciciau o'r smotyn. Diolch am eich amser. Newyddion y chwaraeon yn dilyn ar S4C. Hwlffordd, dim yn yr holl ffordd
i Gaerdydd, allan o fynd yr holl ffordd i'r Drenewydd ac i Ewrop. Hwyl fawr i chi.